Татагым ыгыччытын соҥотоҕум соһуччутун мин барахсан кимтэн киинэ хантан ханна буомболомуускай оҕобун дьэн кэпсиэх муҥум буоллаҕа дум. Үөһэттэн кэлбитим буоллар, муустаах дьаҥхалаах буолуох этим, орто дойдуттан кэлбитим буоллар, салыҥнаах тириилээх буолуох этим диэн муҥутуйан ытаан эрдэҕим. Бүттүм. Умнан кэбистим. Прибылых Оксана, Амма. Екатерина Иванова, Аландаев Куландаев Бухатыыр, олоҥхоттон быһа тардан. Урукку улуу дьылҕорхатыгар ааспыт атамаан дьылархаһыгар, былыргы быданнаах дьыл былытыгар, киҥкиниир хаҥкыныыр киэҥ халлаан хотун дьахтара туоһахтатын курдук туналыйы үөскүөҕүттэн ылата үөскээн төрөөн олорбут эбитэ үһү. Баттаатар маталдьыйбат, хаһыытаатар ханталдьыйбат, үөгүлээтэр өндөлдьүйбэт, сэттэ биттэхтээх сиэр куруҥ буорун сириэдии үөскүөҕүттэн ылата үөскээн төрөөн олорбут эбитэ үһү. Кытаайыскай табаар кылбаччы суоҕуна, ассыынай таҥас адьас мэлигир эрдэҕинэ, хампа тороххо таҥас хастыы суох эрдэҕинэ, абааһы айыы аргыстаһан сылдьар кэмигэр. Оохтон баранар мастаах, уолан уостар уулаах, орохсуйан хагдарыар оттоох, ороһу кутун кулун кутуругунан оонньуур орто туруой ыай дойдум аан бастаан унаары үөскээтэҕинэ, Дьоһун дойдутун дьоллоох тоҕойугар дугдаланан үөскээбит, талааннаах дойдутун таманыгар таралыйан үөскээбит, быйаҥнаах дойдутун быттыгар быыстанан үөскээбит, арҕаһын түүт арыы хара тыаны үрдүнэн адаарыйан көстөр, атаҕын тыа аҕыс күннээх сиртэн хабарталаан иһиллэр, атаҕынан оонньуур айдаары караҕа саттаах айыы сиэнэ Аландаайы Куландаайы бухатыыр анаан-минээн олорбута эбитэ үһү. Дьэ, бу киһи туох ханнык хамсыыр норуоттаах диэн ханыылатын көрбүтүм. Кэтэҕириин диэки көрүччү көрдөххө токуртуруоскатын иннигэр туппут, нондьойбут сотолоох дорҕоонноох саҥалаах, тордуу кэрэмэс бытыктаах дьоһун албас суобастаах тойон киһиэхэ табаара дьукку биллибэт эбит. Хаҥас диэки көрдөххө, ханталлыбыт быһыылаах, халыйбыт хаһалаах, хаар маҥан баттахтаах, халаҥнаах саҥалаах, хотун дьахтар ийэтэ баара хастыы мэлигир быһыылаах. Уҥа диэки көрдөххө, оптуруоһу-соптуруоһу тэрбистээх, умуруон-томороон дьүһүннээх, омуннаах-төлөннөөх саҥалаах ойон-тэйэн уһуллахтаммыт, охсуһан этиһэн саҥарбыт оруолдьут уола баара ончу биллибэт эбит. Хаҥас диэки көрдөххө, ханталлыбыт этэрбэстээх, ханньыллыбыт сыҥаахтаах, хаҥкына ытархалаах, хабыыската суох хабдьыгыраабыт хомноччу дьахтара баара хастыы мэлигир быһыылаах. Эрийэ-хатыйа үктээбит, эбии дьабаал айбаабыт иһиччэнэн-таһырдьанан түспүт элэй-балай саҥалаах эстэрээбэ дьахтара эрэстэлии мэлигир быһыылаах. Мургуна сунах муоһун курдук, аллаах хараҕын курдук кэккэлэһэн дьүөрэлэһэн үөскээбитэ туохтааҕый диир буоллахха, долуой сыах быһыылаах. Дьэ, бу киһи буоллаҕына хойуу бөҕөтүгэр бөҕөтөн, убаҕас бөҕөтүгэр чачайан, халыҥ хаһынан хаччы кэбиһэн, суон саалынан мохсуо быраҕан, көмүрүө уҥуоҕунан тииһин саайан, көмүөл кымыһынан күөмэйин оҥостон, саамыл кымыһынан санаатын сайҕанан, буутунан аһаан, бухатыырдыы туттунан, муҥур эмээтинэн буора хаан муҥураан саатаан олорбут эбитэ үһү. Бу гынан баран, бэйэр оҕолоор, Бу мин кэннэ орто торуой ыырай дойдуга үс саха үөскээбэтэх, түөрт саха төрүөбэтэх эбитэ буоллаҕа дуу. Уоттаах харахтаах, унаархай тыыннаах, уһата муруннаах, урааҥхай саха олохсуйбатах эбитэ буоллаҕа дуу. Сүөһү сүөһүттэн төрүөрүн курдук киһи киһиттэн төрүөх тустаах этэ. Иитиллибит ийэм баара диэн иһиллибэт, айыллыбыт аҕам баара диэн биллибэт. Үөһээ дойдуттан түспүтүм буоллар, төбөм оройугар хаардаах буолуох этим, аллараа дойдуттан таххыбытым буоллар, уллуҥмар тутум иһэхтээх буолуох этим. Орто дойду көй салгыныттан үөскээбит эбит буоллаҕым дуу, диэн сыта тура сыаналаан олоро тура тоҥкуйдаан көрөр киһи буолла. Арай биир сарсыарда аан бастаан айыы халлаан архыыба аһыллыытын саҕана оронуттан сулбустанаат, ойон туран эккирээт, сүүһүбүн аспын көрүөх баар этим дии санаат, иилээх-саҕалаах ийэ дойдутун ис туонатын диэки сиэлэ былаан хаама былаан лиһиччэхтээн истэ. Бу иһэн өйдөөн көрбүт өрүмүтүйбүт үүт көрүччэҕэ сүрдээх үчүгэй көтөр түһэн уста сылдьар эбит. Тохтоон чугурус гынна одуулаан көрбүтэ. Кырыылаах тумустаах, кылдьыылаах харахтаах, кырааскалаах атахтаах, кынатын төбөтүгэр кыырпа хойуулаах, кырыымпанан куоластаах, кылбаа маҥан дьүһүннээх кыталык кыыл түһэн төттөрү-таары устан кынталдьытталыы сылдьар эбит. Аландаайы куландаайы муос дьырылаах кусаахтын сулбу тардан ылан кыҥаан кыччайан барда, оҥоон оччойон барда, маныаханнара көтөр сахсыс сахсыс сахсыҥнаата, үллэҥнээн үллүк таҥаһын үрүйэлгэ дылгынна, сууччуга тохто дьахтар киһи моһуоннаах тура түстэ. Көрүөхтэн икки нэрийэ кэсистиэхтэн иҥин дьикти килбиэннээх, ньуурдаах, толбонноох, иэдэстээх, кэйир ыраас хааннаах, эриэккэс бэйэлээх, эҥин дьикти дьүһүннээх эдэркээн саастаах дьахтар киһи буола түстэ. Бугунан баран тоҕус тутумуһуннаах, солкону суһуоҕун өһүлэ баттаан баран, кыһыл көмүс кырбыайка тарааҕы сыыйа тардан ылан, былыр Ыстапаан балаҕыга чанайбаҕан таҥаратын дьиэтэр тахсаары тараанан турарын курдук тараанан кэҕийэн барда. Ол гынан баран тоҕус тутумуһунна солкону суһуун хомуйа баттаан баран быар куоһун быакалдьыйда сото хабиһин дьорохолдьуйда хаас харах хамнатта уос тии соҥунна уонна ики уоттаах сулус курдук утары матере отулаата. Биһи киһибит уолун төрдүө соччо муна хуокка баркатын төрдүө соччо хараабынай суох киһибит. Дьэрэ сэгэриэм, Кимтэн кииннээхпин, хантан хааннаахпын, туохтан тууралаахпын кэһэргээн кэпсээн биэрдэргин төһөлөөх хаччалаах буолуох этэй диэн көрдөһүүлээх буолла. Маныаха кыталык кыыл күндү көмүс күөмэ көбүөхтээн барда, сүрдээх элбэх сэһэни сэһэргээн барда. Кыҥы кыҥы Уомтин оройдон тииметин чинчийэн этэре тылбын сэҥэрэн көрөн истэн кэрэхсэ Мин дьиэтэх дьахтар хотуннаҕаны буолабын, албаннаах дьонноох атым, чоронноох кымы долгуппат, чочугур чугур диэн ааттаах, долгуру чаан куо диэн ааттаах дьахтарбын үөҥҥи үс хаттыгастаах өндөлө дьүрүс халлаан чиэрэ суорҕатыгар сэттэ хаттыгастаах үҥэрэ маҥан халлаан үрүт кытытыгар күрүө бай тойон кыа күн күөгэлдьине хотун диэн ийэлээх этибит аҕыссай аймаҕа буолан атыран накталыйан олорбут алтан чаҕан тойон диэн аҕалаах этибит. Халлаан үрдүгэр сырыттаххына, дойду сир дулҕатын хамсатар киһи босу диэннэр халлаан оҕурук тимир бытыынын оҕурдаан тутаннар араҕас чалларын артык устун таҥнары кыйдан түһэрбиттэрэ. Бу аллуп мас иччитэ буолбут айхал мичил хотуҥҥа толбонноох суон ньилбэгэр туора бырахпыттара. Дьэ нокойдон Тэллэххэ сытарга тэҥнээх доҕорго, хоһойго сытарга холонноох доҕорго, кэккэлэһэн олорон кэпсэтэр кэргэҥҥэ наадыйар киһигин дуу, суох дуу. Киһиэхэ хараҕа наадыйар буолларгын, субу суамантан тус хоту диэки хаһайан даҕаны баһар буол диэн баран дьахтар кыталыгын сонун кыталыгын тириитин сону кэтэр курдук кэтэн кэбистэ, киҥкинии халлаан хороҥ өһөтүн диэки көтөн куйаарда турда. Ээ, киһи тиийэр сирэ буоллаҕына тиийэм диэн баран аландаай куландаай алһа дьиэтигэр сүүрэн киирэн алаас сыһыы быһаҕаһын саҕа эбир дьол холумтан иннигэр кырыымпалыы тыыһыр кырабаат лоппоһу кыҥкыначчы тардан олорон охсоот, уон торбоҕун олбу солбу ууран уурастаан көрөн олорон онолуччу туойан барда. Көр бу, көр бу, тоҕус тоҕойдох дорҕоннойон суолун тобулар күнүм дьэ буолла аҕыс Ардайдах арҕаннайан суолун арыйар күнүм дьэ үүннэ аан дойду аалы уоттах харахтахтарын кытта аадьырга тиистэхтэрин кытта аадьарайаалаахтарын кытта аадьырыһа баран эрдэҕим түөстэригэр күүстээхтэри кытта буолаҕамас курдук мускуһа иирэ талах курдук эрисе барар күнүм дьэ буолла аан дойдума иччитин ала дьиэм иччитин аал уотум иччитин аатан бардахпына сөп буолсуо диэтэ. Тиэтэйбит саарайбыт киһи быһыытынан лип лип аан халҕанын тиҥ гына сабан кэбистэ, тоҥ болгуур олуурун лиһигир гына түһэрэн кэбистэ, хааман сиибэн халһыйан тиийэн тиийэн атыгар олоруох буолбута, атаҕынан оонньуур айдаары караҕа сата тыбыырбахтаан баран саманнык диэн саҥалаах буолбут. Анньоох, анньоох, айылах этте хантан тардыылах айдара тугуттара бургу дьалы ноҕойоҕом ибистердэх иилине халлан анара кытытыгар иити ийэ муора анараҥы кытытыгар Туһуй куураҥ буорума тус тоҥус киһи туткайыһарына туһум соно курдук өһөрө мэтэрийэн тахсан аҕыстааҕа дьырҕа ээ анаҕас тистэрин аалса турарын курдук Хабыр хаччыал сытыгар өһүс да өһүөхтээх бөҕө өлөр сүбүт өһөгөстөөх бөҕө ситиспит өлүү турук боругар көмүрэ уҥуохпут күрдүргэччи көмүллэниэ да буоллар айаннан сикситэн Көһөрүөх эрэ үрдүк мындабар үчүгэйдик олорон көр эрэ анньоох, анньоох диэтэ. Биһи киһибит ээх да диэбэтэ, тэриэс да диэбэтэ, үс үөстээх өркөн көрдөһөн сыгыйа тардан ылан атын хоҥсуоччутар иирэ баран баран, харалдьыттан түспүт хара олор курдук атыгар хап гына олорунан кэбиһэн баран, тус архаа диэки атын салайа баттаата. Өрдөтөр даяннаан араат-дьараат муора өрө таҥнары мэҥэристээн тимилдьитэлээн дьалкылдьыйа туруутугар үрүт кытыытыгар өҥүс гына түстэ. Тохтоон атын хантаччы тардан туран уҥа-хаҥас диэки көрүтэлээтэ, туох да киһи сүөһү биллибэт, аһатта тойоҕолоор. Үс соколохсуйа оһуох, түөрт саха иитиллиэ суох дойдута эбит эбээт. Хотун аҕаһым манна миигин туоҕар ыҥырбыт эбит буоллаҕай диэн мунаахсыйа саныы-саныы муора кытылларын устун айаннатан истэ. Бу бүһэн өйдөөн көрбүтэ кыстык уҥун саҕа балаҕан көһүннэ бур-бур буруон аата. Утаа гыммата балаҕан аҕан аһылла түстэ да адьарай уола сүүрэн баһыллан кэлэн киһини харатыттан кытаҕас курдук халбаан тардыалатан кэҕэлдьитэн иччэ барда. Биһи киһибит адьарайтан туох аанньаны көрөөрү көттөһө көрдөһө ааттаһа туруоҕай, уон атыыр кырынааһы тиирэ таппыт курдук бабыы көмүс тарбахтарын куорай күрдьэх саҕа хоппо күрдьэх саҕа куорай далаан ытыһыгар мукалайдыы тутан баран улуус кыстыктаах сыаһын курдук чин-чинник сырбаталаан барда. Охсуһуу улаханы кыргыһыы кытаанаҕа өлүү дэбдиргэтин түннэри тандан адьар хайаралнаанын иҥнэри тардан ыаҕастаһан ыалыктаһан ырычаахтаһан ылсыһан бардылар. Ол гынан баран хаһытыы түһэн баран хаптаай харытынан харбаспытынан барда хаһытыы хаһытыы хаалдьыгыттан эрэйэн хараҥы тыынын хаайан хабырыын хаһыыны хаһытатан хаҥас өттүнэн халбаратан аҕалан уу дэһииннээх үрүҥ көмүс өттүгэр мииннэрин ылан дэриэспэт аас өттө чиэпир барахтаах дэлби бараҕан лейс гыннаран кэбистэ. Адьарай уола кэтэҕинэн тигитиҥилэҕинэн тиэстэнэн иҥиири ситиитин таттаран чиччигинээн барда, хороҕон үрүҥүнэн хоронон көрдө, өлөн быстан эрэр киһи быһыытынан баар суох көрдөһөр саҥатын саҥара сыппыта эбитэ үһү. Буйо, буйо, буйаккам, охтон баранар мастаах, уолан уостар уулаах, орохсуйан хагдарыйар оттоох, ороһукулун куторугунан оонньуур, орто унаар маҥан дойду. Унаархай тыыннаах урааҥхай саха оҕото дугдуруйбут бөҕөҕүн уҕараабыт бөҕөҕүн уурат, кыыһырбыт санааҕын кыыһар балыт курдук кыйда. Оҕолоотор оҕокком, тойонноотор тойокком, дугдуруйбут илиигин тохтот, дапсылыйбыт тарбаххын тардын. Үчүгэй дьиэбэр киллэриэм, үтүө тылбын кэпсэтиэҕим, алгыстаах аартык арыйтарыам, дьоллоох суолу тойторуом. Уордайбыт бөҕөҕүн ууһат, уҕарыт, тохто, тойокком диэтэ. Биһи киһибит атта тойоҕолоор, улуу киһи уллуҥ сириэн урусхаллааҕын оччолоох мин буоһаланарым биллибэт диэн баран тохтоон уоскуйа түһэн баран адьарайын уолун таҥнары тардан быһыта хаһыйыта тардыаласпытынан дьиэтигэр эккирэтэн түстэ. Көтөн түһэн баран уҥа диэки көрбүтэ, киирэр күн килбиэнэ килбиэннээх, тахсар күн сардаҥата сардаҥалаах, ойор күн уйулгулаах, тэйэр күн дьэҥэлэлээх, түһүгэр тахсар күн сардаҥата күлүмүрдээн көстөр эҥин дьикти бэйэлээх эдэркээн саастаах, эдэркээн саастаах, эдэркээн кыыс кыыс дьахтар тымтайдаах хайа көрдүөр тахсан тырымныы олорор тыһы кырынаас курдук көрөн истэн тырымныы олорор эбит. Ити бириэмэ хотугу халлаан кулан бүөрүн диэкиттэн дьахтар саҥата сатараан иһиллиннэ. Дьэ бу, дьэ бу, хотугу күпсү Сүүрдэ халлаан куулаан муоһа буоламмын Модун бусқа саналах кыланах өрөгөстөөх кыыс ньургун бухатыр аҥардасты арбайдан соҕотохту сураҕыран орто дойду 30 000 тордуйалах уу курдук тобукпунан дьалкытаммын үө дойду 3000 уун үрүмпэлээх аргы курдук тарбахпынан дьалкытаммын да доҕолор дьэ хотуой эйигин мин үтүө тылбын өйдүөҕэ ытык тылбын ылыныаҕа диэммин илдьэ сылдьар этим үс хостун алқан туорай туохталах тимирлэгэрэнки диэн сүрүк аттах тимир дьиэрэҥкэй диэн бухатыр киэхэ ойох биэрим диэн сылдьыбытым сакиттэн киринэн ордук саакаттан саанан ордук ки киниттэнэн куттаныа уолуйуоха суох тустаах этин бүттэ да этин онуоха бара атаҕынан оонньуур айдаркы араҕас аттаахайы сиэнэ аландайы куландайы бухатыр ойох кэпсэтэр дьэ ити икки киһиттэн көрөн бараҥҥын биир сөбүлэбиккин биһиэхэҕэ этиэх тустааххын диэтэ. Маныаха буоллаҕына Нуоралдьын Куо кыһыл кытаайканы тиирэ таппыт курдук кытары гына түстэ, икки аларкаан хараҕын уута уруускай чөмчүүгэ куруу курдук мөлмөл сүүрүгүттэлээн бардылар, укулаат таас уоһун хобуохтатан күндү көмүс күөмэйин көбүөхтэтэн итинник диэнэтэн барбыта үһү, саманнык диэн саҥаран барбыта үһү. Дьэ буо, дьэ буо, киһи буоллун диэн күнү көрдөрбүт ийэлэтэр ийэм буолбут кыланнах өргөстөөх кыыс ньургун бухатыр бүгүҥҥү күҥҥэ киһи буолар кэскилбин төрүйэр эбит буоллаххына жарайаймағын аргырдақ тосба барына жетигер ити уоппун оттунан олоруом диэн санаабаппын айыы киһитигэр аныаҥ этэ күн киһитигэр дьүөрэлиэкэтин жарай аймаҕар барыам диэммин махталлах тылбын мин биэрбэппин. диэтэ. Анастасия Саввинова, Дьокуускай куорат Хатас нэһилиэгэ, Сергей Борогонскай Күнэрили. Аллар муора арыннаах, араҕас буор ардайдаах, туой буор олохтоох, ыраас сүлүүдэ уулаах, уоттаах сырал күннээх, килбиэн маҕан ыйдаах, орто аан ийэ дойду олохсуйбут эбитэ үһү. Ол дойду улай оройугар килэрийэр киинигэр тоҕус күннүк сиртэн алтан туһахта курдук ортотунан томтойбут, кытыытынан бысхайбыт аан чалҕарыма диэн ааттаах алаас айыллан үөскээбитэ эбитэ үһү. Эбэ хотун эргийэр киинигэр томтойор саалыгар араҕас илгэннэн алла таммалыы сытар аҕыс салаалаах, сөҥ сүөгэйинэн сүдүрүүннээн сүүрүгүрдэ сытар сүүнэ элбэх силистээх, арахсыбат айыыһыттаах, тэйбэт иэйэхситтээх аал кудук мас айгыстан үүммүт эбит. Аан чалҕарыма эбэ хотун аарыма баҕана буолан аатыран, тойон өһүөтэ буолан туругуран, суон дурдата буолан сураҕыран, урааҥхай саханы ууһатан, үс саханы үөскэтэн, мойбор дьолу оҕонньор аҕалаах, кыйдам кыыдаан эмээхсиниэлээх, сэттэ тэбиик мохсоҕол эдьиийдээх, тоҕус тойон өксөкү убайдаах, көһүнэн олуктаах, күннүгүнэн ойуулаах, күөнэ көҕөччөраттаах, күүстээх-уохтаах күн эрили күннээн-көрүлээн олорбута эбитэ үһү. Кини диэтэх киһи күрүстүөбэй таас хайатыгар күлүктээн, халлаан чаҕыла оонньуур халтаҥ таас хайатыгар хаххалаан, дьоллоох күөх тумулугар туһаайан, күннүк сиртэн күлүмүрдээн көстөр көмүс уоругу туттубут. Биир сарсыарда биһиги киһибит ийэлээх аҕатын кытта аһаан алларыҥныы, уобалаан оллоруҥнуу олордоҕуна, ууну тыаны улаҕатынан уораһыйар кыһыл оҕо саҥата ытаата, баччыр оҕо саҥата барылаата. Уолуйан соһуйан ойон тахсан көрбүттэрэ, аал кудук мас анныгар төрөөбүтүнэн кыһыл оҕото күнүйэ сытар эбит, илиитин атаҕын дайбаҥнатан иэрийэн эрэр эбит. Биһиги киһибит сүүрэн лиһигирэйэн тиийэн, дьиэтигэр таһааран, киис тириитигэр кэлгийэн, эһэ уорҕатыгар эрийэн, бүөр сыатыгар бөҕүөрүтэн, үс хос үрүстээл таас үгэҕэр утутан кэбистэ. Онуоха ийэлээх аҕата ытаан-соҥоон айманан турдулар. Балат халбына аңнатаға Көк балат көлдүнэ түстаға Арағыз маңан халан уолуган төрдүгэр олорор оҕо саҕа оботтоох олоот суорун оҕонньор уот садаҕатынах улаап моҕойдоон орто дойдуга умсугуйар сурахтаҕа. Ийэтэ хубу курдук тойуктаах буолан турда. Дьэ оҕобот күнэрилэ обургу аҕаскаан айыы дьаргыл утаҕаны ыҥыран үөттэйэн алҕатан үөһэ дойдуга үөт Тэптэрэн кэбис, дубок туттума, итэҕэс оҥорума. Диэн иэйэн-туойан эймэһийэн турдулар. Биһиги киһибит биһим баһым ойон тиийэн, уолу атаҕыттан харбаан ылан, оһоххо угаары гынан истэ, онуоха оҕото күлэн чачыгырыы түстэ. Күн эрили уолуйа долгуйан уоҕаҥ уоҕа хараата, өрө күөрэҥнэтэн ылаттаата, үрүт үөһэ сыллаата. Олоҥхотунан олоҥхо, омунунан омун. Уол биир хоноот биирдэнэн истэ, икки хоноот иккилэнэн истэ. Бобута баайталаабыт курдук бууттанна, быһыта баайталаабыт курдук былчыҥнанна. Өһүөҕэ диэри үрдээтэ, халҕаҥҥа диэри халыҥаата. Тааххан иһэн тардыалаһан көрөр киһи буолла, сыһыыга киирэн сырсан көрөр киһи буолла. Толооҥҥо таххан туппахтаан көрөр киһи буолла. Биир сарсыарда биһиги киһибит аһаан алларыҥныы, уобалаан оллоруҥнуу олордоҕуна уол таһыттан ойон киирэн остуолуттан харбаан ылан сирэй-сирэйгэ тэҥнии харах-харахха анньа сырытта. Бүлүнүкүбэ бэс көйбөккүнэн бүрүкэҥҥин үрдүбэ халан өһүөттэ буолубут мүбүн диэтэххинэ кулукка курдар кулубут оҥосторо эптэрбэйэс аҕалар эллэрик оҥосторо дьаабыланаҕыгын дуо торгуоклааныҥ добуон халлаана тойотторуон иннигэр тоҥхойуор сүгүрүйэр гынна Диэн охсоору оҥостон истэ. Биһиги киһибит бокуойа суох бобута харбаата, уол муҥнааҕы умса баттаата, иэнин иҥиирэ килэриэн көстүөр диэри илдьи кырбаата, самыыта тириитэ сараллан түһэр диэри хасса суох таһыйда, уол муҥнаах улуйан тиэйэ сытта. Көрбөөрө тэптэрэнэ онньоҕунэттимэ оҕобоорө тэптэрэнэ онньоҕунэттимэ онньоҕо бу курдук онньоҕум суоҕа Толгоҕор быһахамыам суоҕа. Диэтэ. Күн эрили көхсө кэҥээтэ, ыгыма ааста, ыытан кэбистэ. Онтон эмискэ кыырай маҥан халлаантан күн айыы дьаргыл удаҕан кыталык кыыл буолан кынталдьыйан көтөн кэллэ. До мини до до мини до Күн сирин күтүр күстэҕэ көнө тиийэҥҥин оҥотторуоҥ үстэ хатарыллыаҥ үстэ уһарыллыаҥ Өстөкөн өйүнэ састакын сайылы күн улуун көмүскэ ай-айман араҥаччыла Домини дом, Домини дом. Диэн айыы дьаргыл удаҕан алҕаа силэнээт кыталык кыыл буолан кыырай маҥан халлааҥҥа кынталдьыйан көтөн бара турда. Көһүнэн олуктаах, күннүгүнэн ойуулаах, күөнэ көҕөччөр атын тутан таһааран, сүүрэр былыт саҕа сөрүөлээн, босхо былыт саҕа ботолоон, кыыһар былыт саҕа кычымнаан, кустук курдук холумнаан, үрүҥ былыт үрүҥ оһуутун курдук үрүстээл таас ыҥыырдаата. Ону көрдөххө, Таттаҕар таныылаах, түөр хаардаах бугулу түөрүтэ көппүт курдук түөрт түөрүн көмүс туйахтаах, сэттэ быластаах, сипсиэрдээх, нэлим хара сиэллээх, тоҕус быластаах, долгуннаах, оҥочо көмүс кутуруктаах, сүүрүккэ сөптөөх, уһунньукка уорбалаах ат сылгы эбит. Билигигэ туран биһиги киһибит харалдьыктан, көппүт хара улар курдук халарыктаан тахсан хап-дьып миинэн кэбистэ. Тус соҕуруу туһаайа баттаат кыыс гына кымньыылаан кэбистэ. Дьоҕун дьон аймах чуоҕуһан, хара норуот хаһыытаһан Дьэ утары көрбөтүн былаҕай тыылаах быа эппэтин сонордоботуҥ көһүннүн суоллабытын табылынны дэһэ хаалла. Ат сылгы барахсан, ат сылгы барахсан очуос хайалары ойута тэбэн омуннаахтык уунаҥнаата, көтөн күөрэҥнээтэ. Ат салгыныгар айыы бухатыырын илин куйаҕа итиэххэ дылы буолла. Икки кэрэ чуор кулгааҕа орулуос кускунатын тыаһын курдук уһууран истэ. Баран истэ, көтөн истэ. Барбатах балык миинин курдук бадыы бүдүө дойду барыан истэ. Буспатах мунду миинин курдук борук-сорук дойду буолан истэ. Ол иһэн көрдөҕүнэ Икки хайа кырдыгар иннэ күүҕэлэмэс, кэннэ харалэмэс, торҕон бөрө туора түһэн сыһар эбит. Билигигэ туран биһиги киһибит харалдьы биһиги билигигэ туран биһиги киһибит атыттан ойон түһэн аналлаах айыытын оҕотун аам дойдутун диэки салайа баттаата, онуоха ат сылгы барахсан Ардаххына ыраах да буоллаххына чугас буолуом, аттаатаххына антах да буоллаххына аттыгар кэлиэм. Диэт, ат барахсан аан дойдутун диэки уоттах ох курдук унаарыс гынан хаалла. Көһүнэн олуктаах, күннүгүнэн ойуулаах, күөнэ көҕөччөр атын тутан таһааран, сүүрэр былыт саҕа сөрүөлээн, босхо былыт саҕа ботолоон, кыыһар былыт саҕа кычымнаан, кустук курдук холумнаан, үрүҥ былыт үрүҥ оһуутун курдук өрүстээл таас ыҥыырдаата. Ол иһэн көрдөҕүнэ, Тимир кыпчырдаан обургу, мас-мастаан маҕыйа, күөс-күөстээн көтүөккэлии сылдьар көһүннэ. Биһиги киһибитин көрөн хантайан хаадьас гынна, кыҥаан кыакас гынна, хаһыытаан ыыра барда, ыһыытаан хайа ыстанна. Иэхэйикпин, чуохайыкпын, эһэлэкпин, таһылыкпын. Айы аймаҕын атамана күн олуһун күссэҕэ көһүнэн олуктаах күннүгүнэн ойуулаах күөнэ көҕөччөр ааттаах күстээх уохтаах күн эрили обургу илэ бэйэтинэн кэллэ быһыылаах. Көстө сүрэр көмөттөрүөм кэлэ тардыҥ муста охсуҥ. Килисиҥ ааҕын уҥуоҕа кыабакалаах Сытыган тиритэ сыалы дьабыган аҕала тардыҥ. Ыырыган Сарыта ыстах ырбаахыбын күөхпүт тиритэ түҥкүлэҥки соммун аҕала тардыҥ кэтэрдэ охсуҥ эһэликпин таһылыкпын иэдэликпин куодалыкпын. Дии-дии ыһылынна быралынна ыйдаата хайдаата. Биһиги киһибит илэһэ талаһа курдук куттаммыта дьулайбыта буола турда. Дьэ бу дьэ бу Ото хомойдохпун, ото хоргуттахпын. Мен эрэйдэх темир көптөрдөн койго сытар тэҥнээҕим буолуо Ото хомойдохпун, ото хоргуттахпын, эденекпин оҕолор. Диэн биһиги киһибит илэһэ-талаһа курдук куттаммыта-дьулайбыта буола турда. Былыргы дьыллары быралыйбыт быһылааннаах мындааларыгар, урукку хонуктар уларыйбыт охсуһуулаах уорҕаларыгар, эргэтээҕи дьыллар илбистээх иирээннээх эҥэрдэригэр үс саха үөскүүлигинэ, түөрт саха төрүүлигинэ, биэс саха бииһиилигинэ субу аарыгыран айгыстан турар атааннаах мөҥүөннээх, айгырастаах силиктээх аан ийэ дойду диэн ананан айыллыбыт эбитэ үһү. Сирийэ барахсан симэхтээх сирэһит сиксигин саҕардаҕыттан сирийэ диэн ситэн тэлгэнэн тэрээ диэн томтоһуйа туолан үөскүүрүгэр тулхадыйыа диэн соҕуруотунан туналҕаннаах добун хайа тулааһынан айгырыа диэн арҕаа хаҕатынан аҥааттыбат аҥаат муора дьайыҥнанан холборуйуо диэн холбоһуннаах үргэл кулкуланан хойуу сулус хойдоон үгүс сулус үрүттэнэн дьэллэҥэ сулус сыҥардынан араҕас сулус халыҥынан уоттаах чолбон ойоҕосунан уулаах былыт дугуйдунан хаардаах былыт халҕаһаланан итии былыт иэннэнэн дьайҕа былыт дьайыҥнанан самаан сайын садырыыннанан өҥүрүк куйаас өрөҕөлөнөн ойон тахсар уоттаах күннэнэн ойоҕолоон сүүрэр тэбиэн ыйданан араҕас маҥан халлаан диэн айыллан үөскээн турдаҕа. Субатааннаах мөҥүөннээх айгырастаах силиктээх аан ийэ дойду аан бастаан айыллыытыгар хайдах айыллыбытый эбитий диэн уоннаах харчыһаҕа уу харҕалыытынан одуулатан көрөн турдахха, субу орто туруу дойду дьогдьойор саалыгар килбэйэр киинигэр хабыллар хабар тотугар улаҕата көстүбэт уҥуоргута биллибэт унаар-мунаар урсуннаах аал луук мас үүнэн таххыбыт эбитэ үһү. Дьэ бу аал уоттаах, алаһа дьиэлээх ханнык албан дьаһах ааттаах туох дьоһун олохтоох дьон аймах олороллоруй диэн сураҕалаан буллахха, ирдээн тордоон иһиттэххэ, аан дойду аҕата буолбут арылы тойон оҕонньор, сир сибиириэтэ буолбут кэрэмэс хотун эмээххин, кэлэн олохсуйбут кииннэрэ алаһа бараан дьиэлэр эбит. Кинилэр диэтэх дьон саллар саастарын, үллэр үйэлэрин тухары таптаабыттарынан далаҕайдаан, билэллэринэн биэрэҥтэбэн, көҥүллэринэн күөдүлгэхтээн, көмүрүө уҥуоҕунан көмүс тиистэрин чиҥэтэн, саамал кымыһынан санааларын дьэгдьитэн, аарахтаах кымыһынан аяқтарын сайқаан, соон саалынан мохсуо бырахсан, халыҥ хаһаннан харчы оонньоон, аһаан-сиэн атан бөтөн баянтайан олорбуттар эбит. Ол гынан ба маннык үтүө дьон эдэр санах саастарыгар оҕор төрөөн отой үөскээбэтэх. Көмүс уҥуохпутун көтөҕөр, алтан уҥуохпутун араҥастыыр, аал уоппутун оттор, алаһа дьиэбитин баһылыктыыр, оҕор уу дьолуттан отой маттыбыт диэннэр түлүк түүҥҥэ түмүллэн мунчаарар буолбуттар. Кэмниэ кэнэҕэс хомноо хойут эмээхсин аҕыс уон сааһын томтойо туолуута дьылҕа хаан дьайыытынан оҕо үөскээн оһоҕостоох буолан уһугунан дугунан уол оҕону төрөтөн түөлбэ күөл саҕа үөрүүлэри үксээбит, саар булгунньах саҕа үөрүүлэри үрдээбит. Саппаҕырбыт санаалара халгын хото хайҕаммыт. Маҥнайгы уоллартан мааны бэйэлээхтэн оҕонньордоох эмээххин күө бааччы олорон эрэннэр күүтүнэр күннэрин ыйдарын таһааран туйаҕын саҕатыттан чочугур чуоҕур аттаах дьороҕуна хото тойон дьөллүүт буоллун диэн таптаан ааттаабыттар. Дьэ кэнниттэн эмээххин эмиэ сыта аҕалаан олоролуҥхаран улаханнык үгдэриэн ыйа кэлэн ыксаан күнэ кэлэн күөйэн киис тириитэ тэллэҕэр саһыл тириитэ суорханыгар сыта сыынаҕалаан ынчыга саппытыгар оҕонньор омургутуйа куттан олох маһыгар олоро түһээт олоом олоо көрүтэлээтэ уолаттарга ордоотоон кэбистэ. Сорук болур уолу сулбу халбы суу билиин киллэрин диэтэ. Он уохар ойдорунан көрбүт оторой моторой уолаттар ойуоккалаһан тахсанна сорук болур уолу сулбу халбыҥырдылар. Тэбэнэттээх тэлэйбэтэх үөннээх оҥойбөтөх лип хаан халханнар тэлэллэ түһэрин кытара чуоҕур буур таба уорхатын тириитэ сонноох орохотун тириитэ ыстааннаах баттаҕын тириитэ бэргэһэлээх сулбучча хорукка сылдьар сорук боллур уол дьиэлээх тойон оҕонньорго чуо-бааччы доҕойон сүгүрүйбэхтии турда. Онуоха арылы тойон оҕонньор сорук боллур уол диэки алгыстааҕын амарахтык көрөн олорон сорудах тылы субу курдук диэн этэ тыына турда. Бо дьэ бо Дьөллөм бөйөлөөх түргэн дьөһүөлдьүтүм сулубоччу сорукка сылдьар сорук боллур уолчааным өтөн баран эҕирийиэх иннинэ сайыҥҥы күн сабылан батан биитин курдук харадаҥаран тахсыта Амантан тус силин туолар булгунньахтары чуҥнаатаххына борохоломоҕо олорор айыт көтөҕөччү айын уоралдьын эмэхсиҥҥэ атара сиэлэҥҥин тиийэҥҥин айыт хотон алачахчы аҥнабыт үүдэм иэйэхсит хотон илэ чахчы иэнэгэйбит үүдэм бара охсоҥҥун айыт хотону алаҕан силэн атарын үдиэ диэбитин хорук боллур уол иһиттим истибэтим диэт тиҥилэҕэ харааран тиллэҕэ тэлээрэн эмискэ үлүгэр элэс гынан хаалла өөр өтөр буолбата өрө көрөн Айыыһыт көтөҕөөччүнү аҕала оҕуста, аарыктаах халҕан арылла түһэрин кытары буур тайах кыыл уорҕатын түнэтэ оноолоох сонноох өрөҕөтүн түнэтэ кыабакалаах, илин тыһа түлүктээх, кэлин тыһа олооччулаах, баттаҕын тириитэ дьабака бэргэһэлээх, сүрэҕи быары манньытар сүдэ хэбэрэлээх эмээхсин аргыый аҕайдык уу уу долгунун курдук долгулдьуйан кэлэн дьиэлээх тойон оҕонньорго уруй тускоо айхал айыллыат ини буолуохтун дии-дии сүгүрүйбэхтии турда. Онуоха хаҥас сиэкиттэн хаас курдук халкынас саҥалаах ханалдьыйан хаамар хатын дьахталлар хабылыктаһан кэлэннэр тас таҥаһын тарбахтарынан хастыы тардан хайырҕастаах хаппахчы хаҥас өттүгэр тып-тап гынан табыгынатан ыйаан кэбистилэр. Алгыстаах, тойуктаах, аһыныгас санаалаах айыыһыт көтөҕөөччү, аргыый аҕай дьиэлээх хатын, нарын киэргэл ойуулаах сарыы ньаасын быыһын аргыый аҕай арыйан антах диэки ааһа турда. Балай эми ботур-ботур ботугурастылар, иһиллэр-иһиллибэттик итинник дэһистилэр. Эмээххин энэлгэн элбээтэ, сынылхана ытыырхайда, айан талыыта киирэн дьалыһыйбахтаан ылла. Онуоха аһыныгас санаалаах айыыһыт көтөҕөөччү эмээххин сарыы ньаасын быыһын арыйан туран нохолоор туттуммахтаан Кыргыттар хамсаммахтаан, уолаттар хатын тоһоҕотуна хаба тардан киллэрэ охсун, кыргыттар алааскы таҥааттан муҥутаабыт ача күөҕэ туттан аҕалан аллара тэлгэтин диэтэ. Онуоха иһиттибит истибит иһиттибит истибэтибит диэт тоҕус туруйу уолаттар бөтөрөҥнөһөн тахсаннар ханыылаһан үүммүт хатын чарантан ханыылаһан үүммүт хатын чарантан аҕаланнар орон ааныгар саайан кэбистилэр. Хэттэ кыталык кыргыттар кылбалдьыһан тахсаннар алаастарын арҕаа хаҕатыттан аҥааттан муҥутаабыт ача күөх отторуттан аҕалан аллара тэлгэттилэр. Онуоха айыыһыт көтөҕөөччү айыын оралдьын эмээхсин аал уотугар айхаллыы-айхаллыы аҥыраата уруйдуу-уруйдуу сүгүрүйдэ. Астыйбыт чанчыгын бабыа көмүс биэс тарбаҕынан имэринэн кэбиһэ-кэбиһэ алҕыы силии турда. Уруйу туску айхал айыллыт ахан ини буолуохтун ағырылақ дьиилибэктээх ағыныктаах мээчиктээх аан айыыт хотун эбэкэм дьэ эрэ эйиэхэҕэ эрэ анаан аҕам ынах араҕас арытынан алҕан силэн атан сиэтэн алыстан ақан эрэбиэн туаннах дьолбутун кыыс оҕо кылаан чыпчаххайын айан кэрэдэн биэр диэммэт үс-дьүлүгэн күлүккүтүгэр үҥэн сүктэн эрэбин булаҕа буойуҥҥа уруйда күүдэн күүстэххэ айхалла диэн туойан бүтээт тиэрэ кэдэрэ-кэдэрэ күлэн чачыгыраата онуоха кэриэн иһит курдук эккэлэһэн турбут кэргэн чаҕар дьахталлар үтүктүспүт курдук үрүйэ үрэх күрүлүү устарын курдук күлэн күүгүлэс күлэн күүгүнэстилэр Айыыһыт хотун айхаллаан атааран алларастаан айаардылар. Өөр-өтөр буолбата, хатан үлүгэр куоластаах кыыс оҕо ытыыр саҥата олорор дьоннор тура түһүөхтэригэр турар дьоннор олоро түһүөхтэригэр диэри эһиэнньэ хайдаан иһилиннэ. Оҕонньор барахсан үөрүүтүттэн ойон тура-тура олордо, сүүһүттэн ытыр-бытыр үөрбүт санаата үтэйэн кэбиспит, үрүҥ хара көлөһүнүн бэдэр тириитэ бэгэччэгинэн туора-маара хоттуммахтаата. Онуоха аһыныгас санаалаах айыыһыт көтөҕөөччү үтүө сураҕа субу курдук диэн ыллыы туойа турда. Уруй туско айхалайыллыт ахан ини буолуохтун илине халлан сэҥийэтигэр олохтоох истиҥ иирэх бэйэлээх иэйэхсит хотун эйиэхэҕэ кыыс оҕо кылаан чыпчаххайын айан кэрэдэн биэрэдэ Ыйдааҕар ыраас ньуурдаах, күннээҕэр күндү-бэйэлээх, көмүс чыычаахтарын алтан далбарайдарын албан аата араҕас маҥан халлаантан илэ-бодо айыллан түспүт тыллаах өстөөх дьыллыа маҥан аттаах дьырыбына дьырылыатта диэн буолла. Олоҥхо-олоҥхо курдук омуннаах соҕус буолла. Бу оҕолор үс хонон үстээх оҕо саҕа өҥөрсүйэн үүннүлэр, биэс хонон биэстээх оҕо саҕа бэччийэн бардылар, уон хонон уоннаах оҕо саҕа улаатан истилэр. Кыыс оҕо убайыныын толооҥҥо киирэн сырыстахтарына тулуппат буолан истэ. Хапсаҕайдаһа оонньоотохторуна хапсаҕайа билиннэ, маһа оту былдьастахтарына харса оһох батарта харбыыр хатан иҥирдээх, сытыы сырайдаах кыыс оҕо кылаан чыпчаххайа буолар моһуоннанан истэ. Дьэ курдук оҕонньордоох эмээххин сыры-һыллатааҕы уоллаах кыыс оҕолоро эрбии тииһин курдук эмдэй-сэмдэйэр бэлдьиһэн бургунас муоһун курдук эгил-тэгил улаатан эрдийэн истилэр. Алаас аайы аараан, хонуу аайы куоталаһан Чээлэй солко күөх окко күнү быһа көрүлээн көччүйэр буоллулар. Уол оҕо барахсан чаачар саанан оонньоон саатыыр идэлэннэ, кыыс оҕо барахсан кыптыыйынан кыраһыннаан кыһалҕатыйбат буоллулар. Уоллара буоллаҕына буутун этэ буһан, сиһин этэ ситэн, холун этэ хойдон, быһыйга быһыылаах, модьуга моһуоннаах, күүстээххэ көрүҥнээх. Быспытынан тиит курдук быччыҥнардаах, хастаабытынан тиит курдук харалардаах, суулаабытынан тиит курдук сотолордоох, үс былас өрбөлдьүөр өттүктээх, сэттэ былас холобурдаах, дьире буурай систээх, аҕыс былас холобурдаах дада дуурай харыннаах эбит. Алтан үүн тиэрбэһин курдук арылхай сытыы харахтаах, Тэргэн ыйсаҕа тэрэли маҕан кулгаахтаах, дьүһүннээх өтүөтэ сирэйдээх бэрдэ буола туйгутуулаатан истэ. Сирин сибиирин сиксигинэн сылдьан ойуурдары оймоон, куруҥнары курдаттаан, сыһыылары сыйталаан, буур тайаҕа муннуттан сиэтэн, хардаҥ эһэни сабырҕаҕыттан сыһан, барар тыатын иччитэ баай байана эһэтэ мичик гыннаҕына үрүҥ хара түүлээҕи өлгөмнүк өлөрөн түөһүгэр көтөҕөн санныгар сүгэн аҕалар буолла. Саппаҕырбат сардаҥалаах сарсыардааҥы күннэрэ сыдьаайа үүммүтүгэр сыдьаай маҥан ньуурдаах сандалы маҥан остуолларын тула түмсэн харсыардааҥы аһылыктарын саҥа аһаан эрдэхтэринэ Буруйдаах боҕуйбатах, айыылаах атыллаабатах лип-хаан халҕаннар тэлэллэ түһэрин кытары догдоҥ сонноох, догдолуу быһыылаах дьоҕус чуопчаар саҥалаах сорук боллур уол тэҥкэ тиинин курдук тиһигирэйэ ойон киирэн дьиэлэрин ортотугар биирдэ баар буола түһэ төгүрүк-төгүрүк көрө-көрө субу курдук диэн ыллыы туйа турбут. Аулаытан, аулаытан, аан ини дойду, аҕата болбот, арылы тойон оҕонньор, сиирини сибиири этэ болбот, кэрэмэс хотун эмээххин, туйахтарын саҕатыттан чучугур чуоҕур ааттаах, дьоро оҕоно соһото, тойон дьөлүүт бухатыр, тустуур ини бэҕэтигэр туллук көтөр саһаҕа, доро бабын тутахтан, Туутаахтан, туутаахтан, хайадайды ханнык атах киһитэ, кэҕэ кыл курдук кэпсэтиһин диэтэргит, тус илиин диэки анды балыр оҕонньорой чөркө өтмээх эмээхин, хулбу халбы ыһырыылаах сорук болдур уоллара, туураха тэбинэмин, сууһу-бууһу кэһэллим, куурудуукчай, куурудуукчай, ол тоҕо диэтэргит, күҥҥэ булбут күөрэгэйдэрэ, сыралыма куону, аллараха дойду, аха дьыһырҕаата, тиһимиһир чохчордон, күсөттүүнэн күтүөттэн, күлүк буолан күлүҥнэн, барык буолан барыҥнан, байы дуолу барата, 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 чэһэй чэһэй эрэнчэй, элэстэнэн тиийэҥҥин, дурда-хахха буолаҥҥын, өрүһүйөҥ үһү, куурдуукчай, куурдуукчай диэн кулуһута турда. Онтон дьөллүүт бухатыыр туруорутан толкуйдаата, хытыарыттан сыаналаата, бу көхсүттэн көнтөстөөх күн өркөн уустар арқаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтара анаан-минээн ааттаспыттарын аккаастаһан кэбиһэр адьас сатаммат диэн үҥүүлээҕинэн батастааҕынан өтөрү-батары көрөн кэбистэ. Барар сирдэрэ баҕана үүтэ буолбатын, кэлэр сирдэрэ кэлии үүтэ буолбатын диэн өтөрү-батары этэн кэбистэ. Онуоха хаҥас диэкиттэн туруйа курдук толуу көрүҥнээх 30 муунта истээх чороон иһиккэ дьоруот бидилгэхтиир арыылаах саамы кымыһа аҕалан сорук боллур уолга сүгүрүйэ туһаайда. Онуоха сорук боллур уол үөрбүт-көппүт киһи быһыытынан икки илиитинэн тап гыннаран ылаат айаҕар иҥнэри туттан кэбистэ даҕаны көрүөх бэтэрээттүгэр эмискэ үлүгэр элэс гынан хаалла. Елена Руфова Нам улууһа бастакы хомустаах нэһилиэгэ. Мария Николаевна Андросова, Ионова Күл-күл бөҕө икки, Силирикээн эмээхсин икки олоҥхотуттан быһа тардыы. Дьэ доо, доҕоттоор, арай диэн баара бүтэһүү тиҥилэхтиэтэр диэн ньиргийбэт, тобуктаатар диэн доргуйбат, үктүөлээтэр диэн өҕүллүбэт, баттыалаатар диэн маталдьыйбат, тоҕус туорайдаах, сэттэ биртэхтээх, уолан диэн симэлийэр уулаах, охтон диэн баранар мастаах, өлөн диэн көҕүрүүр киһилээх, ойон диэн тахсар күннээх, ортотой бороҥ дойду. Субу дойдуру төттүгэр үөскээн тэнийэн олорбуттара эбитэ үһү оҕонньордоох эмээхсин. Дьэ, субу дьонноро тиийэҕинэн албан дьаһах ааттара суол тиийэҕинэн суон модун сурахтара кимнээҕий эбит диэтэргит. Оҕонньор киһи буоллаҕына 80 үрэҕи атаҕынан аймаабыт, 90 үрэҕи тобугунан доҕуйбут, 70 үрэҕи тиҥилэҕинэн тэниппит хара тыаҕа таҕыстаҕына хааннаах бэгэрчиктээх күөх далайга киирдэҕинэ салыҥнаах түһэхтээх аан дойдуга таҕыстаҕына сөгөлөөннөөх отуулаах күл-күл бөҕө диэн оҕонньор эбит. Эмээхсин буоллаҕына 40-ааҕыттан нүлү-балай буолбут, 50-ааҕыттан мэличчи көрбөтөх, 60-ааҕыттан аан күдэҥҥэ муммут, 70-ааҕыттан сэтиигэ киирбит, сиэмэлэс мас тайахтаах силирикээн эмээхсин диэн эбитэ үһү. Дьэ, субу дьоннор ахталыйан үөскээбит аҕыс иилээх саҕалаах тааннаах мөҥүөннээх айгыр силик бэйэкэлээх аан ийэ дайдылара хайдаҕый эбитий диэн туругуран үөскээбит тоҕус иилээх саҕалаах туруу дьирим бэйэкэлээх отто туруу чаҕыл ийэ дойдукалара туоҕуй эбитий диэн одуулаан суһуннаан көрдөххө, тоҕус туллук баһын тохтоппот дьулусханнаах дьулуу маҥан тусаһаларын хаҥас өртүн диэки хайа арыытын курдук арылыйа уста турар аҕыс үөстээх арылы далайдаах эбит. Ол үрүт өттүн диэки сүөгэй арыытын курдук сүүрүгүрэ уста турар сүндэ далайдаах эбит. Ол анараа өттүгэр хайа арыытын курдук хараҥа далайдаах эбит. Сити кэнниттэн аһары баттаан арҕаа диэки өрө көрөн кэбистэххэ, тоҕус салаалаах локуора күөх отунан тупсубут, аҕыс салаалаах ача күөх отунан аҥаарыйбыт, сэттэ салаалаах сэбирдэхтээх отунан симэммит, биэс салаалаах бэттиэмэ отунан мээчиктээбит, үс салаалаах үкэр күөх отунан үлүһүйбүт, үс үөстээх от үрэх таҥнары дьалкыйан түспүт дойдута эбит. Дьэ, сити кэнниттэн субу дойду илин өттүн диэки сирийэн көрдөххө, ньуола хотунан тупсубут, киис кутуруга отунан киэркэйбит, кулун кутуруга отунан кунустаммыт, холоон хаамар хорҕолдьуҥҥа холоонноох хонуулаахтар эбит үһү. Ол анараа өттүгэр алаастаахтар эбит, дьэ бу алаастара хайдаҕый туоҕуй эбитий диэн эргитэ баттаан көрдөххө, алтан отунан аҥааттыбыт, ньургуһун отунан симэммит, садарах отунан сандаҕаламмыт, кирээн отунан киэркэйбит, халдьаайы отунан ханыыласпыт, уунньа отунан унаарыйбыт дайдыбит. Дьэ, сити кэнниттэн субу дойду тус хоту өттүн диэки тула баттаан көрдөххө, аҕыс үөрдээх араҕастай атыыр сылгы ардайдаах сиэлин кутуругун арыыта баттаабыт курдук эргэнэ харатыынан эргитиллибит дайдыбит. Сити кэнниттэн субу дойду тус илин өттүн диэки сиритэ баттаан көрдөххө, эттээх ат кутуругун эллии быһа баттаабыт курдук эргэнэ харатыынан эргитиллибит дайдыбит. Сити кэнниттэн субу дойду тус арҕаа өттүн диэки адыылаан көрдөххө, сиэр сылгы сиэлин кутуругун силэй тарпыт курдук сиэр бараан тыанан систэммит дайдыбит. Дьэ, субу сиэс хара тыата хайдаҕый туоҕуй эбитий диэн өйдөөн дьүүллээн көрдөххө, сиэгэн кыылынан киэптээбит, тоҕус салаа муостаах буур тайаҕынан туолбут, 80 арааһынай кылааннаах сүүрэр атахтааҕынан аатырбыт эриэн түүлээх эгэлгэтинэн иитиллибит дайдыбит. Дьэ, сити кэнниттэн субу дьоннорбут көй бараан киэптэрэ хайдаҕый туоҕуй эбитий диэн одуулаан суһуннаан көрдөххө, субу аҕыс иилээх саҕалаах тааннаах мөҥүөннээх айгыр силик бэйэкэлээх аан ийэ дайдыларын ханайар хаба ортотугар халбарыйа диэннэр аҕыс баай тиитинэн баҕаналааннар мас балаҕаны туруорбуттар эбит. Тулхадыйа диэннэр тоҕус тоҥ тиитинэн тулааһыннааннар сул маһынан суомах балаҕан туруорбуттар эбит. Иэҕалдьыйа диэннэр сэттэ сиргэл тиитинэн тирээбиллээннэр титирик балаҕаны туруора охсон кээспиттэр эбит. Дьэ, сити кэнниттэн субоҕонньор киһибит хайдаҕынан дьаһанан тугунан туһанан иитиллэн олорор эбитий диэн сураҕаластаххытына, эргэнэ хара тыатын ирдьи тэпсэ сылдьан элиэтигэр эриэн түүлээх эгэлгэтинэн эргинэн иитиллибит эбит. Догдоон хара тыатын дьорҕону сотолооҕун тоҥуутугар торутан туһаммыт эбит. Баай хара тыатын барҕарбыт куҥнааҕын хатан киил айатыгар хаптаран туһаммыт эбит. Дьэ ол кэнниттэн тоҕус үөстээх сүүрүктээх сүндэ далайыгар 90 тууну уган 70 илими үтэн кыһыл көмүс хатырыктааҕынан хадаҕаламмыт киһи эбит. Дьэ, сити кэнниттэн субу дьоннорбут үргүнньүк саҕа үрүҥ көмүс ордуулара хайдаҕый туоҕуй эбитий диэн өҥөйөн көрдөххө, алтан чопчу саҕа аал уот сыыстаахтар эбит. Бургуна сынах буутуйалыы охтон сытарын курдук боор модьоҕолоохтор эбит. Кыһыл көмүс боҕуускалаах сонноох хотун дьахтар молтоллон турарын курдук боор оһохтоохтор эбит. Дьэ, субу оһохторугар буоллаҕына алтан чопчу саҕа аал уоттара күнүстэри түүннэри лиҥкинии лүҥкүнүү турар эбит. Аны туран бу дьоннорбут уҥуо өттүлэригэр улар саҕа оруолдьуттарынан омсо эбиттэр, хаҥас өттүлэригэр хатык диир хара күлүктээҕинэн харбы эбиттэр. Дьэ, саманнык дьон уолан баран симэлийэр уулаах, охтон баран баранар мастаах, ойон баран тахсар күннээх, орто туруу бараан ийэ дойдукаларыгар төрөөбүттэрин төлөбүрэ үөскээбиттэрин үтүөтэ иитиллибиттэрин иҥэмтэтэ тугуй ханныгый эбит диэтэргит биир кыыс оҕолоохтор эбит. Дьэ бу кыыс ат тиийэҕинэн албаннаах аата, суол тиийэҕинэн киспэлээх аата кими эбитий диэтэргит, биэс хочо бичиктээх биллириккэ иитиллэн үөскээбит биэстээх оҕо Бэйбэлдьин Куо диэн эбит. Дьэ оҕонньордоох эмээхсин буоллаҕына бу кыыстарын биилээх соннооххо билиһиннэриминэ, оноолоох соннооххо орооһуннарымына, былыттаах халлааҥҥа быктардаха быыһылаан бөҕө бырдьыаҕа, күннээх халлааҥҥа көрдөрдөххө көдьөҕөй өлүү көрүөҕэ диэннэр аҕыс хос хайырҕастаах хаппах дьиһигэр хаайаннар иитэн харайан сылдьыбыттар эбит. Аны туран бу кыыстарыгар хара ынах үүтүн иһэрдэннэр ханагаркаан оҥорбуттар, эрээн ынах үүтүнэн эмсэхтээннэр эрэгэркээн оҥорбуттар, үрүҥ ынах үүтүн үрүмэтин үрдүн иһэрдэннэр үөһэҕиркээн оҥорбуттар, хадьы ынах үүтүн дьаччаҕалаан иһэрдэннэр ласпаҕыркаан самыылаабыттар, кугас ынах үүтүн оймоон иһэрдэннэр хоноҕоркоон уҥуохтаабыттар эбит. Дьэ, сити курдук бу кыыстарын уон ордугуна биэс сааһыгар диэри имнимиитэннэр айдаана суох аһатаннар убаҕастарыгар халкына чэчэннэр хойууларыгар лас гына бөтөннөр эйдэмнээхтик иитиллэн олорбуттар эбит. Дьэ, субу курдук олордохторуна буоллаҕына арай биирдэ Через дойдулаах туспа толоонноох атын алаастаах эбириэн тойон диэн аҕалаах эбириэнтэй хотун диэн ийэлээх икки хараҕалаах мас тайахтаах эрэйдээх буруйдаах эр соҕотох диэн ки тиийэн тиксэн кэлбит. Онуоха оҕонньор бу киһи кэлбитин көрөн чугас ыалларын угуйталаата, ыраах ыалларын ыҥырталаата, уҥа диэки улаан умсарбытынан бардылар, хаҥас диэки хараны хампарыппытынан бардылар, көс күөстээн күөгэлдьиппитинэн ас астаан айбардаабытынан киирэн бардылар. Онуоха боллоҕуна икки хараҕалаах мас тайахтаах, эрэйдээх буруйдаах эр соҕотох айаҕын аһан күөмэн көҥкөтөн тыл этэ саҥа саҥара турбут өһүн хоһооно субу маннык диэн буолбута эбитэ үһү. Өрөлөк өгөлгөтөн эккетергөн ыйтаңныгы буолобот көйөчор колгоккотунон эсте сөргөт көрөдөр көрөдөм турудутун эккөрөҥкөн үөлэннэҕэ буолбут көрөдөр хороккут дьүккэтинэн көрө бөдөлөн дьэ ол өрөһөлөөх тулуҥ тоҕой диэтэргит мен дөтөккө еримедием итчетенен этэҕэстэйдэм борому дьиэм болоҕоччутунун болоҕодуйдум көмөс уйум көрөтүнэн көйгөтөрдөм дьэ олин эһиги соҕотугур олло сүрэхпин оннору Тойон сөрөкпен доҕордору Хайҕохтоққоро быарбын хонылору Собо төйөн төксөн көллөм диэтэ. Онуоха буоллаҕына оҕонньордоох эмээхсин бэйэлэрин ыккардыларыгар итир-ботур кэпсэттилэр, сити кэнниттэн силирикээн эмээхсин барахсан күн күбэй хотун ийэ буоларын быһыытынан аман өһүн субу курдук диэн амалыйан киирэн барбыта эбитэ үһү. Дьэ бу Доҕорбут этиэххинэттиҥ көрүөххүн көрдүҥ Сүрэхпит чопчутун соҕотох кыыс оҕобутун күнэдө көмүс күөрэгэйбитин эйиэхэҕэ биэрбэтэх бэтинэ кимиэхэҕэ биэриэхпитий Дьэ ол эрэн дойун доҕорбут биһиги этир кэскиллээх тылбытын өйдөн дьүүллээн иһит доо Быстыгынан кэтитсэтитэ сиэтэн кэлэҥҥин уураҕас тостуоҕунан өнөрбэтэ үүрэн кэлэҥҥин көмүс биэбэйбитин илдьэ барар дуу. Диэтэ. Онуоха буоллаҕына, дьэ сити кэнниттэн буоллаҕына, оҕонньордоох эмээхсин сүр түргэнник кыыстарын обуо курдук оҥорбутунан бардылар, намыл курдук таҥыннарбытынан бардылар, сир курдук симээбитинэн киирэн бардылар. Дьэ сити кэнниттэн өрдүү өтөрдүү буолаат, били киһи тэһитиэ толутуо баара буолуо доо добдугуордаах хонугар быыбыстыаҕынан кэтит сэтиитин сиэтэн ураҕас тостуоҕунан уһун үрбэтин үүрэн суба айаннатан дайбатан кэллэ. Онуоха алаас иһигэр баар дьон бука барары тыа курдук арыаллаһан тахсаннар били киһи үүрэн аҕалбыт үргүүгүнүн сүүрүгүн уҥа диэки далларыгар хаайдылар, хаҥыл хара сүүрүгүн хаҥас диэки далларыгар хаайдылар. Сити кэнниттэн сэргэ төрдүттэн суол айаҕар диэри аҕыс салаалаах ача күөх отту тэлгэтэннэр күндү күтүөттэрин уруйдуу айхаллыы көрүстүлэр, дьиэл иһигэр киллэрэннэр диэри дэпсөрдүгэр олордон кээстилэр. Дьэ, сити кэнниттэн ас астаан бардылар, күөс күөстээн күүгэрдьиппитинэн бардылар. Дьэ, суол курдук олордохторуна буоллаҕына түмэн ыйар ойдоох, тэргэн ыйа иччэхтээх үрүҥ түүн ийэкэйдэр барахсан иэнигийэн тиийэн кэллэ. Сытар сыана утуйар уочарат буолла. Онуоха буоллаҕына чаҕар дьахталлар ойуоккалаһан тураннар аҕыс хос хайырҕастаах хаппахчы иһигэр батыаккалаһан киирдилэр даҕаны киис киргиллээҕи тэллэҕи тэлгээтилэр, үүс, үүс кыыл толбоннооҕо суорҕаны улаҕаны саптылар, бастарыгар быар булкаастаах матаарчахтаах арыыны уурдулар, улаҕаларыгар тиэх сүөһү сүллүүлээх сүрэҕин күөх окко суулааннар уурдулар. Дьэ ол кэнниттэн уоллаах кыыс оҕолорун аҕыс хос хайырҕастаах хаппахчы иһигэр үптэрин кэбистилэр. Дьэ уоллаах кыыс аҕыс хос хайырҕастаах хаппахчы иһигэр киирэннэр ойуулаах орондорун үрдүгэр саҥа олорон эрдэхтэринэ, дьэ доо доҕоттоор, тыас-уус бөҕө буола түстэ, көрөн баран чыпчылыйыах иннинэ этэн баран эҕирийиэх иннинэ эмискэ үлүгэр ороннорун улаҕатыттан түөрт хос холлоҕос эркин көтүрү ыстанан түстэ. Онуоха буоллаҕына уоллаах кыыс соһуйа уолуһуйан өрө көрө түспүттэрэ буоллаҕына, түөрт былас үрдүктээх киһи нөрүөннээх көхсөҥөйөн турар эбит. Бу киһи бу өҥөйөн туран эрэн көхсүн түгэҕиттэн таһааран тииһин быыһынан сыыйан субу курдук тиэнэн олуйан киирэн барбыт эбитэ үһү. Эбэтиитэ оҕолоор, дьэбиллэх киһим билиҥҥитэ доруобуйа, кэлиҥҥитэ бураһый. Дьэ бу туохтан тууралыах, кимтэн кииннээх, хантан хаанныах, киһи кэлэҥҥин кэҕийэн эрэҕин диэтэргит. Субу күлүгэ көстүбэт көстөр халлаат үрүт өттүгэр үөскээбит чуочугурор тостумус чаачыгырыр тас таҥалай дэгэ тыҥыра хатара кудурук алтан сэбэрэ обургу бүтэй тасымыт бэйэккэйбин тэрэһэлээбитэ сыынньах бэйэккэйбин түүлээбитэ көрбөт бэйэккэйбин харахтаабитэ истэбэт бэйэккэйбин кулгаахтаабитэ үктэммэт бэйэккэйбин этээхтээбитэ аттиэҕинэн албан дьаһаҕаты иҥэрбитэ дьэ ол үөмэн тиийбэт үрдүк аатын кимий диэтэргит Алтан сэбэрэ обургу амнаҕын анныгар иһийэн үөскээбит көйтөн өйдөөх, салгынтан санаалаах көҕүл бөҕө диэн буолабын. Дьэ ол боллоҕуна бэйбэлдьин коо кыыскытын мин ирдьэ бардаҕым буолаахтан Ардьалы элэтиитэ оҕолоор диэтэ даҕаны били баҕайы кыыс оҕо кулун кутуругун курдук субуруйбут хоройбут баттаҕыттан хаба тардан ылла даҕаны икки илиитин иһигэр үстэ эргитэ далан хара холорук оттотугар түһэрэн ирдьэ баран хаалла. Онуоха дьиэҕэ хаалбыт дьоннор тумаҥҥа мунан халлааны көрөн хаары салаан хааллылар. Турар дьоннор туран эрэн уҥнулар, олорор дьоннор олорон эрэн уҥан хааллылар. Дьэ сити кэнниттэн эргитэ баттаан били барбыт дьоммутун өйдөөн дьүүллээн көрдөххө били баҕайы бэйбэлдьин коо барахсаны далан хара холорук оттотугар түһэрэн айаннатан илдьэн муус суорун иһигэр киллэрэн умсар быраҕан кэбистэ. Дьэ ол кэнниттэн хонук хоннорбото, күн өрөппөт, эппиэт этиттэрбэтэ, топпуруос толорбото, күүстээх санаата күөнүгэр таҕыста, баҕалаах санаата баһыгар таҕыста, баҕарбытынан тутан хабан таптаабытынан таалалаан киирэн барда. Дьэ ол курдук өрдүү өтөрдүү дьүһүлүммүттэрин кэннэ күүстээх санаалара көҕүрүөн бардылар, уохтаах санаалара уҕарыйан бардылар, имэҥнээх санаалара элийэн бардылар. Дьэ ол кэнниттэн сылаалара тахсан сытан сыламнаатылар, уохтара хараан утуйан уҕарыйан киирэн бардылар. Дьэ ол курдук өрдүү өтөрдүү утуйбуттарын кэннэ дьэ ол курдук өрдүү өтөрдүү утуйбуттарын кэннэ дьахтар киһи уһуктан кэллэ. Дьэ, сити курдук, дьахтар муҥнаах икки хараҕын уутунугар суунан атах балай баран истэҕинэ, өрө көрө түспүтэ буоллаҕына, тус соҕуруу диэкиттэн элик дьаҕыл үрдүгэр олорон эрэйдээх-буруйдаах эр соҕотох уун-утары уоптарайыннатан иһэр эбит. Онуоха эр киһи дьахтар икки илиитинэн кууһан ылла даҕаны үөһээ уоһуттан үс хамах үүттээх хаан тохтон түһүөр диэри үстэ убураата, аллараа уоһуттан арыылаах хаан тохтон түһүөр диэри алтата бураата, ол кэнниттэн сурсан оҕоһун элик дьаҕылык үрдүгэр олордо биэрдэ даҕаны дьоруолатан дьороһутан сиэллэрин сикситэн тус соҕуруу диэки түһүнэ турда. Онуоха буоллаҕына алаас иһигэр баар дьон бука бары арыыты курдук арыаллаһан көрүстүлэр даҕаны үөрүү түөтүн үөрдүлэр, көтүү түөтүн көттүлэр, малааһын үтүөтүн малааһыннаатылар, ыты ытык ыһыаҕы ыстылар. Уруй айхал! Үтүө күнүнэн Галина Полускина диэн буолабын. Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгиттэн кэлэн олоробун. Мария Андросова Ионова Күл күлбэх оҕонньор икки сэлирикээн эмээхсин икки олоҥхотуттан быһа тардан иһитиннэриэҕим. Арай туран дьэ баара эбитэ үһү. Тэлэх тиэтэр диэн ньиргийбэт, тобуктаатар диэн доргуйбат, үктүөлээтэр диэн өҕүллүбэт, баттыалаатар диэн маталдьыйбат, охтон диэн баранар мастаах, уолан диэн бүтэр уулаах, ойон диэн тахсар күннээх, ойоҕолоон диэн киирэр ыйдаах орто туруу буор дойду. Бу дойду томтойор түөһүгэр, дьогдьойор саалыгар үөскэйин төрөөн олорбуттар эбит үһү оҕонньордоох эмээхсин. Дьэ, кинилэри диэтэх дьон суол тиийэринэн, сурах иһиллэринэн албан дьаһах ааттара кимнээх эбитий диэтэргит, оҕонньор киһи буоллаҕына 80 үрэҕи таҥнан аймаабыт, 90 үрэҕи тобугунан доҕуйбут, 70 үрэҕи тилэҕинэн тэниппит, сөгөлөөннөөх отуулаах күл-күлбэх оҕонньор диэн эбитэ үһү. Эмээхсин буоллар төрт уоннааҕыттан үлү-балай буолбут, биэс уоннааҕыттан мэличчи көрбөтөх, алта уоннааҕыттан аан тумаҥҥа муммут, сиэмэлэс мас тайахтаах силирикээн эмээхсин диэн эбитэ үһү. Дьэ, кинилэр диэтэх дьон аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах, мөҥүөннээх, айгыр силикаан дайдылара хайдаҕа бүтэй. Тоҕус иилээх саҕалаах туруу бараан дойдулара туоҕа бүтэй диэтэргит, Хаҥас диэки көрдөххө, хайа харыытын курдук арылыйа устар арылы далайдаах, ол үөһээ өттүн диэки көрдөххө, сүөгэй уутун курдук сүүрүгүрэ устар сүндэ далайдаах, ол хоту диэки өттүн көрдөххө, тоҕус мэгэһик хоҥорой дуорсун тумул аттардаах, ол арҕаа диэки өттүн ааһа баттаан көрдөххө, аҕыс салаалаах ача күөх отунан аҥаарыйбыт, биэс салаалаах бэччиэ бэттиэмэ отунан мээчиктэммит, үс салаалаах үгэр күөх отунан үлүһүйбүт, үс үөстээх от үрэх таҥнары дьалкыйан түспүт дойдута эбитэ үһү. Дьэ, саманнык дьон көй бараан киэптэрэ хайдаҕа бүтэй диэн сураһар эбит буоллаххытына, аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах, мөҥүөннээх айгыр силикания дойдуларын ханайар хаба ортотугар айгырыаҕа диэннэр аҕыс баай тиитинэн баҕаналааннар мас балаҕаны оҥостубут дьон эбит. Туналыйыа диэннэр тоҕус тоҥ тиитинэн тулааһыннааннар суомах балаҕаны туттубут дьон эбит. Иэгэлдьийиэ диэннэр сэттэ титирик тиитинэн тирээбиллээннэр титирик балаҕаны оҥостубут дьон эбит. Дьэ, субугурдук оҕонньордоох эмээхсин көйбө өргүнньүк саҕа үрүҥ көмүс ордуулар туоҕа бүтэй диэтэргит алтан чопчу саҕа аал уоттаахтара бүтэһү. Ол аал уоттарын туохха олохсуппуттар диэтэргит бургунас нах буутуйалыы охтон сытарын курдук бодьур буор модьоҕолоохторо бүтэһү. Ол үрдүгэр буобура бууктаах үрүҥ көмүс боҕуускалаах хотун дьахтар молтоллон турарын курдук буор модьоҕо оһохтоохторо бүтэһү. Ол оһохторун иһигэр алтан чопчу саҕа аал уоттара күннэри-түүннэри лиҥкинии-лаҥкыныы умайа турбута эбитэ үһү. Дьэ, Кинилэр диэтэх дьон аҕыс иилээх-саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгыр силик аан дойдуларыгар иитиллибиттэрин иҥэмтэтэ, төрүөбүттэрин төрүөтэ, үөскээбиттэрин үтүөтэ туохтара эбитэй диэн сураһар эбит буоллаххытына, күҥҥэ көрбүт суос-соҕотох Бэйбэлдьин Куо диэн кыыстарыттан тутан хаалбыттара, Айталыын Куо диэн сиэн кыыстаахтар эбит. Дьэ, оҕонньордоох эмээхсин бу кыыстарын уон ордугуна үс сааһыгар диэри Хаардаахха хаардаахха көрдөрбөккө ииттилэр, саха оҕотун майгытынан салайаннар урааҥхай оҕотун туһунан тутаннар улаатыннардылар. Онуоха туран дьэ кыыстара 13 сааһыгар тиириитэ баардаах баара биллэн барда, чор диэн баппат майгыланна, күүстээҕи күлкэтиттэ, уохтааҕы уҕарытта, быһыйы кытта сырыста, көтөрү кытта көттө. Онуоха туран эһээтэ сиэн кыыһын бу майгытыттан чуор диэн кыбыстар буолан барда, санааҕа түстэ дьэ биир үтүө күн усарсыарда уһукта биэрээт эмээхинин диэки эргийэн баран субу курдук диэн санаатын үллэстэ сытта. Эмээхсин эмээхсин Көрдөр хорохпут дьүккөтө көтүрдөр тиспит билөтө көрдөр хорохпут дьүккөтө сен кыспытын Айталын куону сөптөөх ыалга сыттых бары. Ону туох дии саныгын? Онуоха туран эмээхсинэ оҕонньорун диэки эргийэ биэрэн баран сыбы курдук диэн сыыбырхыы сытта. Оҕонньор, оҕонньор, кыыс оҕо уоллоҕо бэйэлэрэ сөбүлээн холбоор түгэннэр ордук буолуо этэ. Дьэ, онуоха туран оҕонньор киһи санаатын ситэрэн эмээхинигэр субу курдук диэн хардалаах буолла. Эмээхсиэн, эмээхсиэн, баралан үөскэбиэт, бай харахан ыалбыт ылгын уолугар сен кыспытын анатарбыт ордук буолуоҕа. Дьэ, ити кэпсэтии кэпсэтиинэн хааллан тон оҕонньор киһи биир сарсыарда ойон туран баран көдьүгү көҕөрчүрүн үрдүгэр туйаҕас күүгэ сылгы тумсугар хатана түһэрин хатана түһэрин курдук хап гына хатата түстэ да тус архаа дьиги сиэллэрэн дьигиһитэ турда. Өрөтөр буолбата, баай Харахаан дьоллоох тусуһатыгар сээлэрэн дьигиһитэн тиийэн тиксэн кэллэ, атыттан ыстанан түстэ даҕаны, баай Харахааҥҥа супту хааман тиийэн сөһүргэстээн олорон субу курдук диэн соруктааҕын кэпсээтэ. Ой, дуоҕур, боролон үөскэбиэт Байқарахан ыалым, туох соруктах кэллиҥ диэтэргин аҕыс кымньыылаах айдары сиэр аттаах Айталыын куо диэн сиэн кыыспын эн ылгын уолгар аныбыам. Дьэ, онуоха туран баай Харахаан оҕонньор этиитин сөрүдьүөн сөбүлээтэ, олбоҕуттан ойон турда дьэ уонна субу курдук диэн хардалаах буолла. Ой, доҕор, өнөтөрин бөтөп, ол буоллаҕына кэтитсэтибин сиэттэрэн уун үрбэбин үрдэрэн бэрт сотору кэминэн тиийэҕин. Дьэ, доҕор, онтон добугуордаах хонук туолан барда кэмнээх кэрдии тиийэн кэллэ тусархааттан айдаун бөҕө ааргыран иһилиннэ силлиэ бөҕө сэлбиэтэнэн билиннэ. Онуоха туран оҕонньордоох эмээхсин анарааттан кэлбит дьоннору тэһиин тутан дьиэлэһэн көрүстүлэр. Дьэ, доҕор, онуоха дьэ күтүөттэрэ күтүөттүү хаалла. Балаҕаннарын иһигэр киирбэккэ тэйэлэнэ турбутун сэттэ киһи баай харахаҕан ылгын уолун кэтэҕиттэн балаҕан иһигэр умса анньан киллэрдилэр. Дьэ, ол курдук күтүөттэрэ күтүөттүү хаалла, онуоха туран онтон Айталыын Куо эрэ үөрбэтэ, сөрү диэн сөбүлээбэтэ. Биир үтүө күн аҕа сиилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх айгыр силикаан эдэйдэрдигэр тахсан барда, тус хоту диэки хааман сиэлэн истэ. Арай ол иһэн көрдөҕүнэ, тус хоту диэкиттэн үүт маҥан ат илин күөнэ өрүкүйэн көһүннэ. Онуоха туран өйдөөн көрбүтэ нөрүгүр соҕус быһыылаах, маадьаҕыр соҕус сототоох, саар тэгил уохтаах киһи айаннатан тиийэн тиксэн кэллэ. Дьэ, наука Айталыын Куо киниэхэ утары хааман кэлэн субу курдук диэн саҥалаах иҥэлээх буола турда. Кимтэн киннэх хантан ханнах киһиэҕин кыраҕастах болларгын саҕар киэҥдэх болларгын кистэ кимтэн киннэххин хантан ханнаххын диэн суурастаргын күл-күл бөҕө оҕонньор элэхпиэн нүлү балай эмэхсиэн эбэлэхпиэн ол буллаҕына эм оҕонньор миигин бай карахан ылгын уолугар ойох биэрэн эрэриттэн тэскилэммин ийэбин. Дьэ, онуоха туран анарааттан кэлбит киһи үрүҥ ууланы бургуатыттан ойон ыстанан түстэ даҕаны субу курдук диэн саҥалаах ньэлээх буола турда. Дьэ, бо дьэ бо Тэгили дойдыттан тэҥнэхтэр көрүстэхпит минэн сон суракын суран иһэбин кимтэн киннэххин хантан ханнаххын диир буолларгын сабыйабай тойон диэн аҕалахпын сабантай хотун диэн ийэлэхпиэн баымньы батыр диэн убайдахпын бэйэм буоллар үт маҕаннаты үктэллэнэн улаппыт үрүҥ уоланнахпын. Дьэ, инньэ диэн баран, кыыска уһукту хааман тиийдэ, икки хамыйах иэдэһиттэн хамыйа тардан ылан, үөһээ уоҕуттан үс хаан, үс хамыйах хаан үллэн таххыыр диэри уураата, аллараа уоҕуттан алта хамыйах хаан аллан таххыыр диэри собурҕаччы оборон ылла. Дьэ, доҕоор, уол кэннэ Айталыын куобарахсаны оһоҕоһун түгэҕиттэн уон бобуо дьабыа тарбахтарынан ибигирэппитинэн барда. Дьэ, доҕор, эдэр дьон быһыытынан былыргыласпытынан бардылар, ыччат дьон быһыытынан ылсыбытынан бардылар, оҕо дьон быһыытынан оонньообутунан бардылар. Ол кэннэ ойон турдулар да иккиэн икки аҥыы ыстанан хааллылар. Дьэ, кыыспыт буоллар туох да буолбатаҕын курдук алаһа бараан дьиэтигэр тиийэн кэллэ, ол курдук олордохторуна баай Харахаан биир үтүө күн кийиитин көрдүү тиийэн кэллэ. Онуоха оҕонньордоох эмээхсин кыыстарын сир курдук симээннэр, тах курдук таҥнараннар, намыл курдук симээннэр ыытарга ыйдылар, барарга бархалаатылар. Бар дьонноро кини барартан олуһун диэн үөрэн барар малааһын, барар малааһын аһын астаан барлаппытынан бардылар. Дьэ, күтүөттэрэ күтүөттүү хаалла, бэт дьикти киһи буолан биэрдэ, ойоҕун оронугар сыгынньахтаан сиэтэн киллэрэн сытыарар киһилэрэ буолла. Дьэ, онуоха туран дьэ кийиит кыыһы таҥыннарыы кэмэ тиийэн тиксэн кэллэ. Балаҕан иһигэр аҕыс салаалаах ача күөх оту тэлгэттилэр, кыыстарын уол үрдүгэр туруоран обуо курдук оҥордулар, сир курдук симээтилэр, тах курдук таҥыннардылар. Айдааргы сиэр аты сиэтэн аҕалан кыыстарын айдааргы сиэрэт үрдүкү мындаатыгар үтэн олордон кэбистилэр. Дьэ ол кэннэ бар дьонноро илим хотоҕоһун курдук субуллан бары субуһан тахсан бардылар. Өр буолуо дуу, өтөр буолуо дуу, баай Харахаан дьоллоох тусаһатыгар тиийэн тиксэн кэллилэр. Ол тиийэн өйдөөн көрбүттэрэ арыы тыа курдук аймах билэ дьонноро аҥаарыйа мустубуттар, ойуур тыа курдук чугас билэ дьонноро күүгүнэһэ түмсүбүттэр. Ол туран өйдөөн көрдөхтөрүнэ, балаҕан дьиэ хаҥас өттүгэр кийиит сэргэтин диэн өрүтэ анньыбыттар. Онуоха туран дьэ Ийэтэ буолар дьахтар кыыһы сиэтэн аҕалла дьиэ айаҕар хотуна, тойоно тахсан турунан кэбиспиттэригэр кыыстара сөһүргэстээн олорон үстүүтэ хотуннаах тойонугар үҥүтэлээтэ. Ол кэннэ ийэтэ буолуохтаах дьахтар кыыһы хаҥас илиититтэн сиэттэ, эрэ буолуохтаах кыыһын ол илиититтэн сиэттэ. Ол сиэтэн киллэрэн балаҕан иһигэр хаҥас диэки өттүгэр бастыҥ олбоххо олортулар, бастыҥ аһы аһаатылар. Дьэ, оннук олордохторуна, доҕоттоор, тус хоту диэкиттэн сүрдээх күүстээх тыал түстэ, онуоха туран өйдөөн көрбүттэрэ, үүт маҥанат илин күөнэ өрүкүйэн көһүннэ. Ол үрдүгэр үрүҥ уолан илэ бэйэтинэн олорбутунан чуп тиийэн тиксэн кэллэ. Дьэ, уонна дьэ субу курдук диэн саҥалаах иҥэлээх буола турда. Чебой хорохон мин этере тылым эреле хиричитин исте серги олор көтит сетини сиэттерен үрбени үрдэрэн кийиит кынын кэлбит кыскытын айталын куонуо мин ылары кэлэн турабын Бирдэҕиттэн миэнэтэ иккилэҕиттэн иэйэхсит хотун анабыта үстэҕиттэн үлэспиппит түөртэҕиттэн төрдүн үөрэппиппит Бердергин ылыгым биэрбэтэргин да ылыгым. Дьэ, онуоха туран баай Харахаан уордайыҕынан уордайда, барыаҕынан да барда, олбоҕуттан ойон турда дьэ уонна субу курдук диэн кыыһыра бара турда. Чэ дуоҕар эйигин үтүө ыал ыамата дии саныырым Ону буоллар хомуйума Курдуостах үөнүнэн холгуйан хомотон, Көхтөх үөнүнэн көлөтөн, Көлбит суолун устун көбилие турахта кер буол диэн кыыра абара турда. Дьэ, онуоха туран үрүҥ уолан бар диэн бардаабата, син биир санаабыппын ситиспит киһи буолуоҕум диэтэ да, атыгар хап гына хатана түстэ да, тус хоту дьиги сиэллэрин дьигиһитэн хаалла. Дьэ, хаалбыт дьоммут хойууларыгар бөтөннөр, убаҕастарыгар чачайаннар, көй кымыһынан күөмэйдэрин сайхааннар, халыҥ хаһынан халҕаһа тархата оонньуу олордулар. Дьэ, онтон оонньуулаах, күлүүлээх, көөх бараан урсуннаах, самаан сайыммыт тиийэн тиксэн кэллэ, онуоха туран дьэ кыыстаах уолбут майгытын көрөр эбит буоллахха, хонук аайы хомолтолоохсук танаһар буолан бардылар, күнүн аайы кэригуру туттар буолан бардылар. Онуоха туран дьэ кийиит кыыспыт чор диэн тэһийбэтэ, тэһииргээтэ, көҥүл санаата күөнүгэр оҕуста, баҕалаах санаата баһыгар таҕыста, тэһийбэтэ тахсан барда. Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах, мөҥүөннээх аҕыс аан дайдытын диэки сиэллэрин хаамтаран тиийдэ. Алаһа бараан дьиэтигэр тиийбитигэр эһээлээх эбээтэ туох да буолбатаҕын курдук кыыстарын көрүстүлэр, маантык туттулар, арай туран дьэ биир үтүө күн ыаллыы сытар алааска ыһыах ыһар тыаһа билиннэ. Онуоха туран Айталыын Куо арыы тыа курдук аймах бэлэ дьоннорун кытта ол ыһыахха аттаннылар. Дьэ, ыһыахха тиийбиттэригэр кыыстарын алыһын диэн ытыктааннар бастыҥ олбоххо олоттулар, бастыҥ аһа аһаттылар. Арай куо курдук олордохторуна үрүҥ уолантан итэҕэллээх орбой удаҕан диэн дьахтар тиийэн кэлэн соҕуруу диэки тыаҕа тахсан өттүгэстээн сытан баран Айталыын Куону ыттарын ылла дьэ уонна собу курдук диэн саҥалаан кэлээх буолан биэрдэ. До мини дом, до мини дом, Айталын ко эппит тылгар туруох тустаххын Үрүҥ уолан обургуга илидьэ барары кэлэн турабын халлаан хаҥыла буолбут аты иккен мэҥэстэммит Үрүгэн үлүгэр барах тустахпыт Домини дом, домини дом. Дьэ, инньэ диэтэ да орбой удаҕан дьиэһигэр көтөн түстэ, үс төгүл кулаан дьааһыйыыны дьааһыйда, үс төгүл өттүгүн охсуммахтаата. Онуоха туран дьиэ иһигэр баар дьоннор олорор киһи олору уҥнулар турар дьон тура туймаардылар. Дьэ, орбой удаҕан икки, Айталыын Куо икки, көрөн баран чыпчылыйа бэтэрээ өттүгэр бэйт түргэнник орбой удаҕан дьиэтигэр тиийэн тиксэн кэллилэр, үрүҥ уолан икки баһымньы баатыры ыҥыттаран ыллылар. Онуоха туран дьэ, биир хону көрөөн бараннар, үрүҥ уолан икки, Айталыын Куо икки, аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх айгыр силик аан дойдуларыгар аттана турдулар. Үтүөкээ буолуохтун. Мин аатым Ульяна Максимовна Ефремова. Майа Мээ Хаҥалаттан кэллим. Бүгүн биир дойдулааҕым Үөһээ Дьааҥы улууһун улууһуттан төрүттээх Дария Андреевна Томская «Үчүгэй үөдьүгүйээн уонна куһаҕан ходьугур» диэн остуоруйа олоҥхону эһиэхэ иһитиннэриэҕим. Орто былас уорҕалаах, этте былас туоралаах, үс бэчээтинэ үрдүктээх, үрүҥ көмүс дьүһүлгэлээх балаҕан дьиэлээх буолан кээспит. Тоҕус сыла тохтон түөрт ыла 99 тулааһыннаах, иҥнэн түөрт ыла хэттуон хэттэ тирээбиллээх дьэн ийэ дьиэ. 88 аҥаабыллаах орто дойдуттан көй салгын көтөр охсон көҕүс ыарыы буолуом диэн элбэх тиитэркиннээх. Үс хос хос көҥүс бадарааны баллырҕаччы баан кээспит үөһэ дойдуттан үлүгэр өлүү түһэн үлүгэр буолуом диэн үс хос тимир өрүттээх эбит аллараттал дьарха өлүү күөрэйиэҕэ диэн аҕыс хос тимир муосталаах эбит. Айдааннааҕа тоҕороннооҕу уордаа уҥа диэкилээх бичиктээх биллириктээх киэргэллээх катаҕыриннээх хаҥар хастаах хаҥас диэкилээх буолан кээспит. Хуол айаҕар хуодайан турар кии хуораҕа буолан көстөр, кэтэх диэки олорор кии кэҕаһаҕа буолан көстөр, уҥуор олорор кии улараҕа буолан көстөр, биллириккэ олорор кии мэхчиргэҕэ буолан көстөр, хаҥас диэки олорор кии хаккырыараҕа буолар көстөр дьиэлээх эбит. Үс курдуулаах көй хаан холумтаннаах буолан кээспит. Үрүө-үрэх чүөмпэтин буһун түөрэхтээн хоҥнорон таарын ууран кээспит курдук хүлүүдэ таас остуоллаах буолан кээспит. Хоҥор хаас хымыытын умсарыт ууран кээспит курдук курустаал таас ыстакааннардаах буолан кээспит. Кэрсиэ саһыл кэтэҕин уҥуоҕун кыайан кылкыйан оҥорбут курдук кыыл көмүс кырыбынаас ньуоскалардаах буолан кээспит. Ырыа чыычаах тыллаах ыҥааһын хыыйа тардан оҥорбут курдук кыыл көмүс кырыбынас бииккэлэрдээх буолан кээспит. Бу киһи тахса көтөн уолан уолан киһи уостаах тиэ уҥуоргу маҥааргы өттө орчолуйан көстөр олуй-молуй быһыччылаах эбит. Бу киһи тахса көтөн көрбүтэ буллаана тоҕус ойдоох тоҕус уолан тайахтар болбукталаан иһэн боллостон түһэн күн диэки туолла түһэн туралларын курдук тоҕус добдугурас араҥастаах эбит. Аҕыс күннүгэр тайдаҥаран көстөөх сайдаҥан пардаах эбит тоҕус күннүгүртэн тордоҕорон көстөр тоҕус чуораах хоспохтоох эбит. Күөх хас гыммы күрүөллээх, даллас гыммыт даллаах, үт, үүс, үт мас, үүт олбуордаах эбит. Бастык эргэтэ барыллыалы бахсыйа турар эбит, ортук эргэтэ тойон нууча хоргутур эбит, кэнник эргэтэ кэҕэлии турар эбит. Бу киһи тахса көтө көрбүтэ буоллаҕына, кунньалыҥ сокулуннаах, ыйналаҥ сынахсаах, хэрилэччи тыаҕастаах, маҥырааччы торбостаах буолан кээспит. Тоҕус күн тоҕустаах ылга тулуйан тэһийэн турбат, дьулуомаҕын тусаалаах эбит. Хэттэлээх тыһылга тэһийэн тулуйан турбат, дьилиэмаҕын чигдилээх эбит. Бу киһи булчут муҥнаах, тайахсыт накаас, эһээ тэрэйдээх эбит. Биир ассыадда туран, Нохоо, дьиэҕин уоккун хомуйаар, уоккун оттоор, дьиэҕин дьэндьитээр, күөскүн күөстээр, чэйгин кыынньаран, мин ими түүтэ кэлиэҕим диэн баран хаалар. Ону куһаҕан ходьугур ээх туобайка диир. Тахсан бараатын кытта дьиэтин сыын ньылба харбаан таҕааран, көндөй төҥөргөскө кутан кэбиһэн баран, иик-тиик үө аҕаллаан өр хантас гына түөр. Арай ыскырыпка тыаһын курдук кыҥкыныы тыаска көрө түспүтэ, хэттэ үөрдээх кыталыктар кэнэн кыҥкынааллын кынаан эрэллэр эбит. Дьэ, уол үө аҕаллаан өрө хаһыыта-хаһыыта хаманнык диэн хаҥалаһа итинник диэн һээргии турбута. Эдьиэйдэр, эдьиийдэр, кэлиҥ, кэлиҥ, оонньуохпутун, күлүөхпүтүн, хэттэ да кытаалык кыргыттар, кэлиҥ, кэлиҥ, оонньуохпутун, күлүөхпүтүн, туох тиргитин толоруоҕум иллэҥ мин босхобун эдьиэйдэр эбитэй диир. Ону аллар аҕалыйар гына үө аҕалыйан тахсталлар, үө аҕалыйан тахстахтарына дьэ ыыта халыыта харлыыта буоһа бэргиир. Дьонтон аргыы чэлбээриччи күн эргиһэллэн биир кыталык хахалыһан арар киили кэпсиир. Хаманнык диэн. Кыҥкыры кыры кыҥкыры кыры куһаҕа ходьугур үчүгэй үөдүгүйэн убайыҥ чахчы кырдьык барбыта дуонойон чахчы кырдьык барбыт буоллаҕына кэрэ ылгы тириитин кэргэн төрдүттэн дьиэҥ айаҕар диэри кэккэлэччитэнит биллириккэ буоллаҕына хаакыматтаах тэллэххин олбох кэбис күрүө күөх отун көтөҕөн киллэрэҥҥин модьоҕоҕо диэри кэтэҕирин оронанныттан кэккэлэччитэнит кыҥкыры кыры кыҥкыры кырык дьэ онуоха куһаҕан ходьуур дьэ кыдьык батта да батта батта да батта дьэ өлөр хаһыытын харлаата дьон тэннэ дьээллэр истээбитин кэнниттэн дьэ аргыый дьэ намтаатар намтаан дьиэ Дьиэ айаҕар көтөн иһэн кэлэннэр дьэ кэрэ ыһылгы тириитин тэниттиллэр. Ону дьэ уол үүрэн тиийэн дьэ тоҕус иэччэҕин хоспоҕун туртатыыта аҕа сампаарын иэччэҕин туртахайдатыытан баран дьэ кэрэ ыһылгытын тириитин эргэ төрдүттэн дьиэ айаҕар диэри кэккэлэччитэн итэр. Күрүөтүн күөҕөтүн көндө күөҕөтүн күөҕөтүн көтөҕөн киллэрин дьиэни иһине быйыр гына уох гына ыан кэбиһэр. Дьэ уонна кэлин да кэлин кэлин да кэлин дьэ өлөр хаһыытан хаһыытыр. Дьону кыталыктар дьэ дьиэ өрө дьырылаһан дьиэ айаҕын аһан баран дьэ киирэн кэлэллэр. Дьэ үө баар аллара түөрэллэр аллара баар үө таһаараллар. Дьэ били уол хүттээх куһаан таҥастаах дьэ ортолоругар оонньоон кылыҕал диэһэддэр. Дьэ ортолоон оонньоон истэхтэринэ дьэ биир кыталык уота хаба тутар кытылгын икки кынатынан уота хаба тутан кэбистэ. Дьэ уонна үчүгэй үөдьүгэйээн сыттыгын ыла оронуттан ылан баран уокка бараан кэбистэ. Дьэ диэни дьиэ айаҕын тумсуларын аанынан көтөн дьырылаан тахсан баран хаалаллар. Дьон куһаҕан ходьугур өлөр тыын быһаҕылан сүүрэллэн дьиэтин уотун хамыйан дьэ кэрэ ылгытын тиритэ хомуйан ортолоон эрдэҕинэ уотун үрэн эрдэҕинэ убай хубу киирэн кэлэ хаан окообу дьиэ нуокку хомуйбакка туугуна сырыттын дьэ ону убайым убайым мөҥүмэ мөҥүмэ үчүгэйдик күлэлим балгыҥнахтык мастаахтык мөҥүмэ мөҥүмэ убайым убайым диэн албыннаһар. Ону убайа дьэ мөхпөтө, бугатын аҥарбата, дьон утуйаары гыннылар, уот дьэ уол дьэ уотун оттоон чэйин кыынньаран, күөн күөстээн утуйан эрдэхтэрин ылычып баран истэхтэрин арай үчүгэй үөдьүгэй хатты хуох булан хаал. Хаана хаһыттык баханна гыннын дьэ. Уо мен коло буот ылбатаам мен ороҥҥо буотун чугаабатаам дьэ. Дьэннэ дьиэтин кытта дьиэтин уол дьэ хүүрэллэн хин би дьиэтин хомуйар хараан кырдын көрбүтэ убайа утуйан хаалар. Дьон утуйан нөҥүө күнүө тураллар дьэ нэ дьоно хааме бээгу доллар айаккын бээгу долларын дол херен диир. Ону дьэ дьэ мастыам иттэлиэм дьэ херимтэх диир. Дьэ онтон тахсан бараатын кытта эмиэ дьэ уол дьиэтин сыыньыл бахарбаан таҕаарын дьэ мөкөн төҥүргэ өр кутан кэбиһэн баран дьэ иик-тиик үө аҕаллаан өр хантас гына түспүтэ. Эмиэ эппэт бээҥи кыталыктар кэлэн дьэ кыҥкынаан лыҥкынаан эрэллэр эбит. Эдьиэйдэрэ, эдьиэйдэрэ кэлиҥ кэлиҥ оонньуохпутун көлүөхпүтүн эттэ да кытаалы кыргыттар кыҥкынаспыт эдьиийдэрим кэлиҥ да кэлиҥ да оонньуохпутун күлүөхпүтүн диир. Эмиэ бээ курдук ыллаата бээ курдук ыллаабытыҥ дьэ эмиэ дьэ бээ курдук туо кэрэ ылгын тириитин тэнэт күрүөн күөх отун дьиэҕэр хине биир гына ыан кэбис дьэ уонна хаахаматтаах тэллэххэ олбох кэбиэ биллэриккэ олбох кэбиэн бар дьэ кыталыктар дьиэ өрө дьырылаан киирэн кэллилэр. Дьэ киирэллэр дьэ оонньоон ортолууллар киэ буолар киэ буолбутун кэнниттэн биир кыталык уот аһаба тутар кытылыгынна уот аһаба тутан кэбиһэн баран уот оттон баран куаан ходьугуру оох хоротугар ыстаанын тэлигиититтэн ыйаан кэбиһэр. Ону дьэ уоту быаһыйан дьэ торбос тириитин уот быаһыйан үө дойду таҥкыччаҕаран таҕыста дьэ онто ыстаанын тэлигиитин уот быаһыйан аллара палкына түһэн баран дьэ эмиэ өлөр тыын быаҕына дьиэтин уотун хомуйан дьэ ортолоон эрдэҕинэ убай эмэ хубу киирэн кэллэ. Хайа хобу туох буолан бу күн аайы дьиэн хомуйбакка туох буоллун диир. Ону убай эми мөҕүмэ мөҕүмэ мин дьэ эмиэ харахпар уот ыстан утуйа уола ытыйа ытып хыппыппын диир. Ону дьэ эмиэ убай олох мөхпөтө. Дьонтон ми киэ болла утуйдулар дьэ уол хүүрэллэн деме ма мастаата уутун баста дьэ мастаан иттэлээн баран утуйан ылычыппадылар. Дьэ эмиэ нөҥүө күнэ бу үүннэ. Нөҥүө күнэ үүммүт ер жубай эмиэ бээ курдук олор айыккын дьэ бээ курдук олорун быырыа кырбаныан диэтэ. Ону дьэ дьэ баран бээтэ буллаана бу оох хоротугар буллаана хатырык буолан хамыстан қалды. Үчөй үөдьүгүйэ. Дьэ ону көрбөтө куахан хожугур. Дьэ оҥоох төрдүгэр хэлгээн дьэ мэ бээҥи курдук дьиэтин сыыньыл бака тааран баран дьэ эллэр истир. Эдьиийдэр да эдьиийдэр кэлин да кэлин хаҥастар да хаҥастар дьэн кыҥкынаата. Ону обуллаа дьэ арай биир кыталык хаҥарар. Кыҥкыры кыры кыҥкыры кырык үчүгэй үөдьүгүйэн убайыҥ чахчы кырдьык барбыта дуонойон чахчы кырдьык барбыт буоллаҕына дьиэҥ уотуҥ тоҕо күлүктээҕи дьиэҥ уотуҥ күлүгүрэн көһүннэ албыннаабытыҥ Ымынан аяқтатар, ымыянан хыңықтатар буолайағын диэтэ. Дьону кыдьык батта да батта, батта да батта диэллэр истээтэ. Дьонтон дьиэ көтөн түчүөньиэннэр биир кыталык хаҥарар, атын кыталыкта хаҥарбаттар. Диэн күлүгүрэн көөннө, баар быһылаах диэтилэр. Ону уох да уох, уох да уох диэн эме дьэ уол мөккүстэ. Дьонтон дьиэ көтөн көтөн киирэн истэхтэринэ, арай үчүө үөдьүгүйээн ооххо хамыстан туран көр хатырык буолан хамыстан туран көрбүтэ биир кыталык уолуччу улахан эбит. Дьонтон ортолоон оонньоон кылаҕыл диэн оонньоон истэхтэринэ били уол үрдээх куһаҕан таҥаста били уот быаһыйан кэбиһэн буотун да хыынньах эбит. Ортолоро дьэ үҥкүүлэһэн ырымтахтана үчүө үөдьүгүйэн хантан ханта кэлбит эбитэ ыллар. Биир хаамы улахан кыталык суон моонньун төрдүөр бу баар буола түстэ. Натырыаскалы кууһан дьэ оҕустуу ынахтыы мөҥтөрөн эрдэҕинэ түүтүн ньылбы тутан кэбистэ. Онуоха аҕыс салмай маҕан күнүм туллан түстэ диэн аабыта. Аҕыс иилээх аҕалаах аан ийэ дойдум туналҕаннаах маҕан ньуура туналыс гына түстэ. Ону дьыбык өйдөөн көрбүтэ, үчүгэйтэн үчүгэй бу дойдуга кэрэттэн кэрэ дьахтары кытта олорор эбит. Дьэ, куһаҕан ходьугур ыксаата, дьэ, бу ырыа оло өлөр буллум, чэ, миигин убайым ыйыахтаах дии саныыр. Иннэ диэн баран үһүүрүнэн дьэ эмиэ кэрэ ылгытын тириитин хомуйан, дьэ, хаакыматтаах тэллэҕин күөҕүтүн көтө-көтө тахсыбыкка дылы булла. Онуоха дьэ убайы Оттубу бээлээҕи көрдөрбүкиини буотун да мөхпөтө, буотун да хаҥарбата. Дьонтон хоннулар, өрүөтүлэр баары дьохтор дьаман да олоро хаалла. Дьонтон 200 хонукка бултуу барбата убайа. 200 хонугунан этти буол иппит үлүмнэрим хытыйдылар, аспыт айаларым уга хааллылар, укпут тууларым хытыйдылар дьону. Диана мен дьандитар, эмиэ дьэллэрэҥнээҥин диэтэ. Ону оллаан хаҥаскар хэлээннэ айаҕын хаҥаан хоноо дии диэтэ. Ону ээ дьэ мас эмиттэлиэм диэм дьэн дьитиэм диэн баран уол дьэ дьиэтин сыыньыл бакарбаан таҕаарын дьэ оҥоохтор дүөһэргээн даҕана дьэ үчүгэй үөдьүгүйэн барда. Арай хаҥаа барахсан дьэ уулаабатах уулаабатах кулун хараҕынан унаарыччы, аһаабатах кулун хараҕына алаарыччы, арылыас кус хараҕынан эрилис бурулус икки уот хараҕынан чолбоодуччу көрөн турар эбит. Дьэ уонна маннык диэн эмиэ ырыалаах тойуктаах эбит. Кыҥкыры кыры кыҥкыры кырык куаҕы ходьугур уолум тэҥнээх ким эн мин түүбүн үчүгэй үөдьүгүйэн убайыҥ ханныгыммытын тэскилэбитин билэр буолайаҕын чахчы билэн аҕалан биэрдэҕиҥ кэннинэ того дииргин толоруччу биэриэҕим да этэ кыҥкырык кырык кыҥкырык кыҥкырык Онуоха хаҥым хаҥым барахсан барахсан мин кэрбитим кэрбитим нундары ханныйар хаба ортотугар Ундары ханныйар хаба ортотугар ары ары чаллых мас хоппоҕорунанныгар хорҕоппута курдук чай ону буланаккын буланагалын биэрдэҕим кэннинэ хомурдуостаах күөллэрим хомурдуостарын алчахтардаах күөллэрим алчахтарында тыймыттардаах күөллэрим тыймыттарында хоболордоох күөллэрим хомолорунда буланаккан биэрдээҕиҥ кэннинэ буланаккан биэриэҕим мэттээдэ хаҥым хаҥым барахсан барахсан диир. Дьону хайан урутаҕал диир хаҥаа. Дьону уол тахсан барар тахсан барар өр булбат хубу тиийэн кэлэр. Мэ ана эн ур ана үчөйдүү ууламмыт үчөйдүү ууламмыт үүс тириитигэр дьэ кынатын көрдөрөм дьэ ана эн аҕал. Ону дьаһаҥа була былыр ойут ойуулаах холконуорускай ырбаахыта дьэ эмиэ тахсан киирэн кэлэн баран. Тобус толору дьэ үөн бөҕөтүн дьиэ быргыс гына түөр. Ону обула ат сылгыһаҕа алчах, тый сылгыһаҕа тыймыт, хомурдооһоҕо хомурдуос, эһэҕэ этэҕэ дьиэ быргыс гына түстүлэр. Дьэ уол үөн ор хабыллар хабар тотуор олорон дьэ хыманнык гына хараан кыырытынан көрбүтэ хаҥа дьэ биир-биир кыйатын кынаттанан дьэ биир-биир кынаттан анньынан-анньынан баран көтөн бу дьиэни тумсунан дьиэ айаҕын тумсунан аан баран көтөн дьырылатан тахсан баран хаалла. Дьэ онтон дьэ куа үчүгэй үөдьүгүйээн дьэ хаһааҥҥытаата эрдэ кэлэр арай дьиэ айаҕын иһиллээбитэ оо битикис оо батыкыс бөҕөтө дьэ ону ээ тэһийиминэ хаҥаан кытта оонньоон эрдэҕэ дианыр дьиэ айаҕын аспыта дьэ үөннэр быргыс гына түстүлэр. Ону дьэ кэтэҕин тириититтэн ньылбаҕар баанлаан баран дьэ модьоҕотугар үктэнэн туран иэнин быаҕастаан кэбиһэр. Инньэ гынан баран дьэ бу аҕалбытын дыытын бөрө бөттөлөөҕүн өлөрбүт, ээ ээ абырҕахтааҕын өлөрбүт, бууру муннуттан сиэппит, тайаҕы таныытыттан таппыт, илгиһэргэ төрдүгэр илгитэлээн баран дьэ тус илин атынан атын үрдүгэр олорон баран дьэ мэҥиэстэн баран айанната турда. Айаннааньар, айаннааньар, тус илин айаннааньар, айаннааньар. Сырыыта, сыыта баран аһыргынчах буолар, хонуута баран хорхончох буолар. Дьонтон кэннин эргиллэн көрбүтэ, утаакы буолан баран эргиллэн көрбүтэ. Аҕа сиилээх аҕалаах ааньа дойдута кыыс дьахтар туналҕаннаах маҥан ньуурун курдук туналыс гына түстэ. Ол аата кини ырааҕа барбыт. Муомалар токулааннарын ааһар аҕыс акыйааны атыллыыр дьонтон тиийэн кэлэн баран арай аҕыс салаалаах аал луук маска дьэ тоҕурус гына түһэр. Онуоха дьэ аҕыс салаалаах аал луук мас аллара халаатыгар тииҥ илин тыһа этэрбэстээх кэлин тыһа хонноох тор курдук бытыктаах тойон курдук киһи олорор эбит. Дьэ уонна бу киһи хаманнык диэн тойуктаах буолбут. Дьэ бу субу соноҕоҥ Солбодуйбут эгэччик атын айгырамыт эн ки кескиэдьэллик саҥаҕын дуоранын бүтэйдии сэрэйэн олорор бодойду ките серкен сэлбир бытык оҕонньор мин ки буолабын эн ойоҕун ньылбыска төрөтөн сэттэ күөллэр силбэр тоҕус күөллэр тоҕуоруһар сирдэригэр кыл көмүс кыҥыраччай дьиэлэргэ олорор эн ким маннык дьүҥҥүнэн бодоҕунан тиийэр Дьоҕуруҥ суох эбит Мин эйиэхэ ньалаҕай Икки кыйатын биэриэҕим Онон тиийэҥҥин кубулунан киирэҥҥин үөлэйинэн киирэҥҥин биллириккэ сытар куударалык баһыттахтых моромоттоҕор сырайдах ол эн оҕоҥ диир. Онуоха үчүгэй үөдьүгүйэн дьэ ол таптыыр дьахтарыгар оҕолооҕун дьаһаҥа дьэ ньылбыска оҕоломмуттарын билэн дьэ үөрдэ-көттө өрүкүйдэ. Итиэннэ дьэ оҕонньор тугу эппитин барытын истэн баран дьэ мин эйээ тугу туһалыыбыный? Дьэ бу бу дьэ диэн махтанар ону буллааны дьэ туох махтала кэлиэҕэй туох манньата кэлиэҕэй диэн оҕонньор аккаастыыр уонна дьэ быстаарай киһи эдэр киһиэхэ ээҕиччигэ көмөлөстөҕүм көмөлөстөҕүм дии диэн дьэ бу туһам ити буолар диир иннэ диэн баран дьэ бу эппиппин үчүгэйдик болҕойон икки чөллөргө кулгааххынан истибит буоллаххына эн билигин барар дьоҕуруҥ суох ол кыталыктар хэттиэн удаҕаттар эн онон күөлүлдүнэн көтөн тиийдэххинэ бу ньаалаҕай кынатынан кынаттаннаххына иин көрүөхтэрэ уоҕа үөлэйинэн киирэҥҥин дьэ хамыстан тураҥҥын көрөҥҥүн хайыыгын ол дьахтардыы оҕолуу көтөөн кэллэххинэ эрэ хатаан илдьэр кыахтааххын диэн этэр ону дьэ Ону дьэ үчүгэй үөдьүгэйин ииттим истибэтим диэн баран тус илинэннэрэ турда. Баран иһэр, баран иһэр, дьэ эмиэ ыһырыыта, сыыта һыргынчах буолла, хоноҕоһо хорҕончох буолла. Аҕа сиилээх аҕа сиилээх аҕалаах атаанна мөҥүннээҕаан иһэ дойдута туналыс гына түстэ, били ыстаарай оҕонньор ханна да уох булан хаалла. Дьэ онтон көтөн көпсүйэн, дьэ кыл көмүс кыҥырыаччай дьиэ Эһэттэ күөл хилбээн турар иһигэр тоҕус күөл тоҕуоруһан турар сирдэригэр кыыннара айыннара эргичигэр турар кыҥырыачча дьиэтигэр дьэ хубу тиийэн кэлэн баран дьэ ньаалаай кынатынан кынаттанан үөлэһинэн киирэн баран көрбүтэ арай биллирик ороҥҥо мормоттоҕор һырайдаах куудуралаах баттахтаах һырдык хэбэрэлээх уол дьэ моттойон сытар эбит. Дьону абылаана биһиги ыҥырыа буолан кубулунан баран дьиэ киирэн баран оҕону тиийэн быата тэйэн биэр. Быата кэйбитиэр дьэ һылгы чыычааҕа ньээҥкэлээх эбит. Ону абылаан ол дьэ һылгы чыычааҕа ньээҥкэтэ хаманнык диэн өрүкүйэн ыллаата. Миэй, миэ, миэ бэйим, ба ба бабыкам, чыры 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 чып, утуй утуй оҕокком, отой хынньан оҕокком, Хайатым биэбэкэм, ньыры ньыры ньылбыска, ньоро ньоро ньулбуска, моро моро мотой, отой чычаах оҕокком, миэ биэ биэ бэйэм, ба ба бабыккам онуо дьоҕото бууһа бэргиир ытыыра ыытаха ыытаһар ылыыта бууһа бэргиир онуо дьэ ыксыыр һылгычы чааньаан кэтэ Ибиэ биэ биэ бэйэм ба ба бабыкым ийэтэ киирэрэ ытата оҕоккоҥ уоскуйбат уоскуйбат ыарыйда дутугуй диэтэ Ону дьэ ийэтэ үөлэһинэн көтөн киирэн баран түүлээх эмиийин уоптаран Уоптарда. Ону дьэ уол дьэ түүлээҕэ миин уобаһыттаҕына үчүгэй үөдьүгүйэн хантан ханта кэлбит эбитэ буоллар биирдэ баар буола түһэн баран дьэ түүтүн ньылбытытан бэйэн баран уокка бараан бистэ. Уокка бараан биэн баран дьэ ньаалаҕайын кынатын кынаттанан бараннар дьэ күөл үрдүнэн көтөн суксуйа тураллар. Көтөн суксуйа туран бараннар дьэ дьиэ аҕа сиилээх аҕалаах аан ийэ дойдутугар дьэ биирдэ баар буола түстэ. Аара үөттэн көрбүтэ көтөн иһэн көрбүтэ дьэ били уол дьэ хайда хайда ньаҕарааттанан дьэ били үөннэригэр олорор буллаҕа дьэ ол үөнүн ыраастыахха наада диэн эрэйдэнэр. Дьэ дьиэтигэр чугаһаан көрбүтэ арай кулунугар кулун эбиллибит, ынаҕар ынаҕа эбиллибит, һылгытыгар һылгы эбиллибит, баайа дуола өссө үксээбиккэ дылы буолбут, айылҕата өссө үчүгэй буолбукка дылы буолбут, дьэ үчүгэйдик олоруукпут дии санаата. Инньэ диэн баран дьэ дойдутугар дьэ бу тиийэн кэлэн бараннар дьэ дьиэни ааһан киирбиттэрэ хааңҥытаар даҕаны бу куһаҕан ходьугур дьиэтин уотун хомуйан чаанньыгын чугутан кэбиспит күөн күөстээн кэбиспит оҕону оттон кэбиспит дьэ уонна кыһыл көмүс кыҥыраччай муостатын килээдиччи хууйан кэбиспит дьэ дьэ ман аны баҕас дьаҕа олох бултуу барыллыбат кыната уох ол аайы аны икки атаҕынан баран хаалыа дии санаан дьэ ман үөрдүлэр көттүлэр олордулар үчүгэй баайтык ыал буоланнар үөрүктээннэр олорбуттар эбит үһү. Павел Григорьевич Романов Мылаҥыскай Кыыс Ньургустай Куо олоҥхоттон быһатарды. Былыргы дьылым былдьаһыктаах быдаммындаатыгар урукку дьылым охсуһуулаах одун буура юорхатыгар 80 аҕыһынан арда биллибэт уот сардаҥалас сулустаах 99-унан сууммата биллибэт уот турубуна чолбонноох сэттэ эргиэр араҥас сирдьиттээх сэттэ сүүрэр үргэл дьүөрэлээх быган тахсар быданнаах быдымаҕан ыйдаах ойон тахсар уоттаах уолан маҕан күннээх күөх унаар урсуннаах туналыйар мынарыс туманнаах сайдыйар салгыннаах эҥсиэлийэр тыллаах дьэргэй көтөр тибиилээх сайдан кэлэр сайыннаах сайылыы тохтор самыырдаах кыскыйан түһэр тыыннаах кыыдамнаан түһэр кыраһа хаардаах дарбыйар этиҥнээх сааллар чалханнаах дьулусханнаах дьулагырмаҕан халлааным алын киҥкинииркээн абара иҥэччитигэр инэниинигиэн үөскээбит билиҥҥи диэн билгэлэнэ илигинэ аныгы диэн айылла илигинэ үөдүйэн үөскээн ситэн силигилээн бысталанан былхайан хайдан халыйан айыллыбыта эбитэ үһү. Үгүс элбэх үйэлэргэ, элбэх сылларга кэдэлийэ туолан кэлэн испит эбитэ үһү. Итии муора киннээх, таҥ муора тулалаах, муустаах муора модьоҕолоох, сылаас муора сыҥаһалаах, ааттаах аҕыс арылы муора албан арыыта аатыран айыллыбыта эбитэ үһү. Быста-быста былҕайан, хайда-хайда халыйан, тиҥилэхтээтэр ньиргийбэт, тоҥолохтоотор доргуйбат, барха бараан ийэ дойду барааҕыдыйан үөскээбит. Кырыылардаах тумустаах, кырааскалаах атахтаах, кыҥкынасчай куоластаах, каталыктыыр кыылым, сэттэ түүннээх түүнү мэлдьи көтөн, тулатын булан кырыытынан таһыйан түспэккэ, дабыдалын силиитэ, чаллах уллугун силиитэ уу буолан кирилийэр киинигэр орулуйар ортотугар кыҥкыначчы хаһатаан уҥан охтубут эбит үһү. Тураалхай дьүһүннээх, дадагаркаан сотолоох, чаргардаах хаһыылаах, туруйалыыр кыылым тоҕус түүннээх түүнү мэлдьи көтөн тулатын булан, таҥнары туруйалаан түспэтэх сиригэр, чонойор баһыгар, чогдойор саалыгар чоргуччу хаһытаан уҥан охтубут эбит үһү. Хойдолума күөх хочолордоох, нидьили күөх дулҕалаах, силии күөх систэрдээх, арыл-далай күөллэрдээх, үрүмэтийбит үүт көлүйэлэрдээх, лиҥкинэ күөх тииттэрдээх, лиһигирэс күөх туорахтаах, арыы чалларыын хатыҥнардаах, хара нуоҕай харыйалаах, уолар уулаах, охтор мастаах орто дугуй дуорсун дойду диэн айыллыбыт эбит үһү. Маннык дойду чонойор баһыгар, чогдойор саалыгар, кирилэйэр киинигэр, дьуларыйар дьулайыгар 99 төгүл туолан туруу дойдуттан туруйалаан төрөөбүт Дьохсоҕоллой суорун оҕонньор аҕалаах. 88 дойдуттан аатыран айыллыбыт Сэбэккэллэй суорун эмээхсин ийэлээх. Тапталаата таҕаалаах убаһаттаах Наҥначаан Куо диэн дьахтар үөскээбит. Маннык дьахтар көстөр дьүһүнэ маннык эбит үһү. Чаан улгуйбастаах, нуучча киһи чааскытын умсарда тутан кэбиспит курдук икки уот эрэлэ харахтаах, алта былас дарайар сарыннаах, биэс былас бискээр биилээх, үс былас үөкүөр өттүктээх, суулаабыт тиит сотолоох, хастаабыт тиит былчыҥнаах, дүгдэгириҥнээх, томтоҕор түөстээх, чорбоҕор уостаах, хара дапсылка суһуохтаах, икки хара саһылы хардарыта ууран кэбиспит курдук көп хара хаастаах, ньуурдаах туйгуна, сырайдаах сырдыга бэйэлээх бэрдэ, күүстээххэ көрүннээх, модьуга мөссүөннээх, быһыйга быһыылаах кыыс бардэбит. Дурдалыыру туруору хоспохтоох, хатарыы ууру хатырык отуулаах, туран эрэр курдук тоһоҕо бүтэйдээх, сиэлэн эрэр курдук сиэрдийэ күрүөлээх. Көргө-нарга, көтөргө аналлаах быалаах, бэрт баһайа-баайа суох, хонууга-сыһыыга сылдьан үөскээбит ынаҕы сылгыны барыларын миэннэрэ дии саныыр эбит. Ол курдук үчүгэйиттэн талан сиир эбит. Ол курдук ынаҕы сылгыны тарбаҕынан талан, талан ылан аһыыр эбит. Бэйэтэ көҥүлүнэн күөдэллэхтээн, санаабытынан сабардаан олорор киһи эбит. Сарсыарда идэмэрдээх илин халлаан тыҥа төлөөнө сыдьаайдана сырдыыта уһуктар кэмэбит. Ол курдук таһырдьа ойон таҕыста. Аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дойдутун анаарыччы көрүтэлээтэ, тоҕус тууралаах туруу дойдутун тунаарыччы көрүтэлээтэ. Ол көрөн турдаҕына, сононноох соҕуруу халлаан үрдүк дьуодьатыттан этиҥнээх этиҥ былыттар иэнигийэн таҕыстылар. Ол үрдүттэн кырааскалаах атахтаах, кыҥкынастай саҥалаах, кылбаамаҕан бэйэлээх, кыырай маҕан халлааным тыһы кыталык кыыла таҥнары дайан кэлэн, маннык диэн кэрэ бэлиэ тыллаах, кэрэ чуор сэһэннээх буола турдаҕа эбитэ үһү. Кыҥкы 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 Аҕыс илэх аҕалах киҥкинииркээн киэлимэлэх эбэ хотун килийэр кинигэр килибэт Тапталатын таҕала кубааттык наҥначан куо тус бэйэҕэр тоҥ көҥҥэр доробото тутэр Хантан ханнах кимтэн кииннэх киикэллин диэтэргин үрүн айыт тойонтон толору дьүллэр доҕуол тойон тысыйахтаах дьылҕа тойон Уонна күн умсур кыыһа арыйар сордуйа суруксут буоланнар сүрдээх дьүүлү дьүүллэтилэр ыннырыктаах ыйаҕы ыйдылар арҕаа алтан халлаан анныгар хэттэ кытай бахсы Кубалах сырҕан устара баллар, онно эйиэхэ анаан оҥоһуллубут тимир куйах бар үһү. Ону баран ылар үгүн Кыҥкы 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 Итини истэн баран, дьахтар киһи туох да диэн санаата суох дьиэтин иһигэр киирэн бара турда. Ити күнтэн ылата кулаҕалаах айан аартыгын арыйарга сананна. Уонна маннык диэн кэрэ бэлиэ тыллаах, кэрэ чуор сэһэннээх. Өрөгөй талаан үөгүлүү сытыы чысхаан ыллыы туойа турдаҕа эбитэ үһү. Дьэ бо дьэ бо Алук маһым иччитэ аан ийэ дойдум эбэ хотун килибет өтөҕүм аладьиэм алтан эккэм алотум быралыйар быдан үйэлэргэ бырастыыларын мин бардым аныс халлах арҕа халлаан анныгар хетте кытай бахсы кубалах сырған устарыгыр аналлах таҥаспын таҥна албан аппын айдара Итини этэн баран эрбэҕин тыаһа, этин тыаһа, тарбаҕын тыаһа чаҕылхан чаҕылыйан хаалла. Ап хомуһун курулуу тохтубут кутаа уот кыһаҕа һэтти кытытай бахсы уустара олорор сирдэригэр айаннатан киирэн кэллэ. Туох ханнык ааттаах дьонуй диэн кэһээн моҕоон ыйыттахха, бастакы улахан уол баһылыыр баһылай диэн, иккис кытаҕасчыт кыаһаанай уус диэн, үһүс балтаһыс баккаанай саайар садаҕа диэн, төрдүс Игииһит игиидэй эрэстиин диэн, бэһис күөсчүт көккөөнүй уус диэн, алтыс хатарар хаххаанай уус диэн, сэттис үүттүүр чалҕаанай уус диэн, аллараа дойду адьырхайын сабардаабыт, үөһээ дойду үлүгүрүн үдүрүйбүт, орто дойду оһолун умуруорбут, улуу хара дуолан уустара диэн аттынааҕы дойдуларыгар аатырбыттар эбит үһү. Маннык дьоҥҥо кэлэн баран бэт бөҕөтө мэлийэн, сытыы бөҕөтө сынтарыйан, сүрэхтиин долгуйан, сүһүөхтүүн өрүкүйэн, бэт бөҕөтө мэлийэн, Тимир бэйэлээх чэлгийэ уулларын көрөн, алтан бөҕө аймана тохторун көрөн, бэри диэн бэккиһээн, сөрү диэн сөҕөн, үс түүннээх түүнү мэлдьи тула хаамаһарта. Ол быыһыгар киһи кэллин диэн кэл диэбэтилэр, сүөһү кэллин диэн хай диэбэтилэр, ыт кэллин диэн чэ диэбэтилэр. Бачча дойдуга уккуйан кэлэн баран, бачча бэйэлээх дойдуга күүстээх санаата күөрүнэн киирдэ, кииримэрдээх санаата кэтэҕинэн киирдэ, аҥаар илиитин өрүтэ уунна, аҥаар атаҕынан сөһүргэстии олордо, сытыы чолбон курдук сындаарыччы көрүтүлээтэ уонна маннык диэн сытыы чолбон сэһэннээх, сытыы чысхаан ырыалаах буола турдаҕа эбитэ үһү. Көр бу, көр бу, собо минниелер аллах арқа қаллан аныгар Убайдарым тоҥнуйалыыр бэйэҕитигэр сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйдэҕим буолуохтун. Кимтэн киннэх, хантан ханнах кэлэн өрүтэ хаматалы сылдьар диэтэргит илин халлан диэки энискэннэх салгыннах илбиирэр ити муорам бэтэрэ өттүгэр олорор ардархон аҕалаахпын. Оһуор бичик эмээхсин ийэлээхпин. Бэйэм албан аатым Наҥначан Куо диэн буолар. Үөрдүк айыылар манна ки буолар киэлин бар диэннэр ыйан кэрдэн ыыттылар. Ити кэнниттэн Бахсыдай уус өттүгэр хапкын охсунна. Хайда нокообу? Илэ бэйэтинэн кыталыкчааны кыыс кэлбит диэтэ. Уонна илин халлаан иһинэн эргиччи көрүтэлээтэ, эрдэһиминдээх үүт тиэрбэһин курдук эриличчи көрөн баран маннык диэн кэрэ бэлиэ тыллаах кэрэ чуор сэһэннээх буола турдаҕа эбитэ үһү. Хотой, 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 хобо минниелир Аллах биир тылбын бире. Иккис тылбын итере. Үс тылбын өйдө. Хобо мин кыһабар үөбөҕө үөрэҕэстэнне аллара бөҕө айманна орто дойду уһарылынна. Сүстэн уона бигэргэтэ уонтан биирэ чуулуланна. биир чорбойута эн айы оҕото кэлэхтэтин толору дьолун чахчы талаанын билэҕи улуу бухатыр буолуох буоллаххына биэстэ өлөн тиллэн онтон быстах айылаах буолуох буоллаххына Уухорҕол дьон буолан аллара дойдуга ууллан тохтун Хотой, хотой, хотой. Итини истэн баран кыыс Ньургустай куо куо уруккутунааҕар уонунан орто билиҥҥитинээҕэр биэһинэн орто күүстээххэ көрүннээх, модьуга мөссүөннээх туйгун үтүө дьахтар буолан туналыйан таҕыста. Ити кэнниттэн үс муннуктаах тимир баараҕай ампаардарыттан улуу бухатыыр таҥнар таҥаһын аалыллыбытынан алтан кутуллубутунан тимир куйаҕа аҕалан сир симэҕин курдук симээн симээн симэлитэн кэбистилэр. Ити кэннэ уолан киһи уостаах тииһэ омолдьуйан көстөр уһун уурба батаһын, кыыс дьахтар харахтаах хааһа кынталдьыйан көстөр кыырыктаах үҥүүтүн туттартаан кэбистилэр. Дьахтар дьөндөс гынна уонна маннык диэн кэрэ бэлиэ тыллаах кэрэ чуор сэһэннээх буола турдаҕа эбит үһү. Орто дойду ототос бин кытары кырбаҕым аллара бөҕө аҕыс бин кытары кыргым оҥорбут оҥоһугут олох ба буолуохтун Ити кэнниттэн кыыс дьахтар төрөөбүт дойдутун түгэх өттүттэн түптэлэтэн, иитиллибит ийэ сирин үс бүүрүгэр энньиэлээн киирэн кэллэ. Айыллыбыт алааһын архаа биэригэр астара биэрдэ. Арай доҕоор өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ киһиттэн кэдэрги киэптээх, урааҥхайтан ураты дьүһүннээх, күөх дьэбин тиистээх, тимир абына-табына тимир чалларыыт баттахтаах, Бытарыйар бор хара дьүһүннээх, хонуу муҥунан холоҥсолоох, сыһыы муҥунан сытыган сыттаах. Өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө, манаабыта балай эмит буолбут. Уонна маннык диэн кэрээни суох кэпсээннээх, ыпсыытар суох ырыалаах буола турдаҕа эбитэ үһү. Ырдьалы артатайбын олор айым сирин анныгар күнүм сирин үрдүгэр аналлаах доҕор. Боччуогум үрүҥ дьиэбэр үрүмэччи хонуум дьонугар хотун гынар кэмим туолла дии-дии ыпсыыта суох ырыалаах буола турдаҕа эбитэ үһү. Итини истэн баран кыыс Ньургустойко толоонноох Ньуура толоонноох Ньуура ахсынньы ый кыһынын туоларын курдук мэтэйэ таттаран барда, хара дапсылха суһуоҕа тимир бурбулуоха курдук төбөтүн оройугар өрөжөрбөһө турда. Сиэри хаары гыммыкка дылы сирэй харах тутунна уонна маннык диэн кэрэ бэлиэ тыллаах кэрэ шор сэһэннээх буола турдаҕа эбитэ үһү. Аной тонай абым ыт сирэй ырдьах абаһы уола ажарай күтэр бу эн баҕас хайа удьуорун айы дьонугар эр ойох буолбутай. Иннэ дии-дии ириэнэх сири иэччэҕин үүтүгэр дылы ибиритэ кэһэн киирдэ. Ириэнэх сири иэччэҕин үүтүгэр дылы ибиритэ кэһэн киирдэ. Абааһы уолун сиһин үөһүн пилк гыннаран быһа тардан ылла, абааһы уолун уута уу хорҕолдьун буолан субурус гынан хаалла. Уонна өстөөҕүн өһөрбүт, саастааҕын самнарбыт киһи быһыытынан харыс үрдүүргэ тутум саныырга дылы гынна, сэттэ хонугу мэлдьи дьонун аһатта, бэйэтэ буоллаҕына эһэ дэспэтиэр диэри дархатыгар умса киирэн түстэ даҕанын сэттэ хонуктаах түүнү мэлдьи утуйан хааллаҕа.